اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في الباب الخامس гури, щуабилеб баб. في بيان كيفية الأمر بالمعروف, лъикӀалдалъун амруялъул бугеб къагӀидаялъул баян, والنهي عن المنكر, мекъалдаса нагьи гьабиялъулги къагӀидаялъул баян, وعدم جواز القيام, чи хетизе чӀезе бегьунгутӀиги, بأمر التلقين, талкъиналъул ишалъе, لأحد, лъиениги бегьунгутӀи, بقول, жиндир рагӀудалъун, إنه, жив, آمر بالمعروف, лъикӀалдалъун амру гьабулев чи вуго абун. Гьеб буго заглавие. الأمر بالمعروف, лъикӀалдалъун амру гьаби, واجب, тӀадаб буго, على كل أحد, щивав чиясда, لكن, киниги, يحتاج, эв хӀажалъула, я لا يحتاج, хӀажалъула, من قام به, гьеб ишалда чӀарав чи, إلى معرفة طرق السياسة, бачиналъул нухал лъаялде. Кин бачунеб гьеб жинца гьабулеб амруги, гьабулеб нагьюги, сияса ккола бачин, нуха бачин. Цинги гьелъул къагӀидаха, тактика, сияса. Гьелъул нухал лъаялде хӀажалъула, щай гъодин хӀажалъулел, ليدخل, жив, منها, гьенисан жаниб лъугьине киве, إلى حضرة انقياد الناس له, жинда гӀадамал нахърилълъиналъул бакӀалде лъугьине вукӀине. Жо кӀалалъ абун гӀоларелъул, принимать гьабизе кколелъул. Къабул гьабизе ккани, чи нахъвилълъине кканани, гьеб инкъиядалъул хӀазраталде, элъул бакӀалде, элъул нухде жив цинги гьенисан ине вукӀине. Амру бил магӀруф кколаха, мингьа кколаха, амру бил магӀруфги нагью гӀанил мункаралдасанги ине ккола киве, إلى حضرة انقياد الناس له, гӀадамал жинда нахърилълъиналъул хӀазраталде ине. فإن كثيرا من الناس, гӀемерал гӀадамал, цинги يأمر بمعروف, амру гьабула лъикӀалдалъун, أو ينهى عن منكر, мекъалдаса нагьюги гьабула, من غير سياسة, цинги не тактично абулеб жоха, жини сияса гьечӀогон, къагӀида лъай гьечӀогон гьабула. Гьеб мехалъ гьедин цинги не тактично гьабиялъха, цинги нухтасан гьабичӀогон, يزداد فيزداد المنكر, жеги доб мункар мекъалъун бугеб жо, гьаз битӀизабе абун амру гьабулеб мекъаб жо, يزداد, тӀаде цӀикӀкӀуна, гьазда абизелъангутӀиялъ, бачинелъангутӀиялъ. بقيام نفس ذلك العاصي, кин гъоб тӀаде цӀикӀкӀунеб мункар? Гьадав гӀасилъи гьабулевлъун вугев чи эхетиялдалъун чӀеялдалъун, أو الظالم, яги залимчи, зулмучи чӀеялдалъун, масала, мисалалъе, بقيام кколаха цинги, гури, فيزداد المنكر بقيام نفس ذلك العاصي أو الظالم, масала. Дол чӀеялдалъунха, дол нахъе инчӀого чӀелавулищ гъов? فيزداد, цӀикӀкӀуна, المنكر ха, гьасул цинги амруги нагьюги сабаблъун битӀизе кколеб букӀараб жо битӀичӀого цӀикӀкӀуна, кин цӀикӀкӀунеб? بقيام نفس ذلك العاصي. Гьадаб цинги гӀасилъи гьабулев чи, я, эхетиялдалъун, дов вахъиялдалъун, أو الظالم, зулмучи вахъиялдалъун, масала, мисалалъе, дов эхетун ха тӀаде вахъун, мисалалъе. ويحتاج, хӀажалъула, أيضا, гьединго, قبل ذلك, гьеб амру-нагью гьабилелде, إلى اتخاذ الشيخ الذي, гьев цевехъан кквезе, يعرف, жинца лъазабулеб гьев цевехъанас, كيفية تلك الطرق, гьеб амру-нагьюялъул нухал лъазарулев. Гьев цевехъан кквезе ккола. كذا, гьедин, قال, абураб буго аш-ШагӀрани имамас في لوائح الأنوارалда, гьагъаб гьумералда. وقال, абураб буго гьес, فيه, гьениб, أيضا, додинго, وقد جعل الشارع, шаргӀ лъолев аварагас гьабураб буго, لتغيير المنكر, мекъавлъун бугеб жо хисиялъе, ثلاثة طرق, лъабго нух гьабураб буго. اليد, квер буго цо, доб мекъаб жо хисизабизе бихьизабураб, واللسان, мацӀги буго кӀиабилеб, والقلب, ракӀги буго лъабабилеб. وكان, вукӀана, سيدي علي الخواص абулего дов имам ШагӀранияс, رحمه الله تعالى, يقول, дов ГӀалиюн ал-Хавасица абулеб: تغيير المنكر باليد, квералъ мекъаб жо хисизаби, للولاة, тӀадчагӀазе бугеб жо буго, хӀакимзабазе. الذين, гьединал, إن ضربوا, жодоца кӀутӀани, العاصي, дов гӀасилъи мунагь гьабулесда, لا يقدر, досда кӀолареб, على ضربهم, эзда кӀутӀизе кӀолареб. Гьединаб къуват, гьунар жодохъ бугеб, иш жодохъ бугел чагӀазул иш бугел квералъ хисизаби. وتغييره, гьеб мункараб жо хисизаби, باللسان, мацӀалъ, гьеб للعلماء, гӀалимзабазе бугеб жо буго. Кинал гӀалимзабазе? العاملين, гӀамал жодоца гьабулеллъун ругел гӀалимзабазе. فيأمرون, гьез, гӀамал гьабулел гӀалимзабаз, амру гьабилеб, الناس, гӀадамазда, وينهونهم, жодоца элги гьукъилел, нахъчӀвалел, ف, цинги, يمتثلون, эл нахърилълъинеб, قولهم, ал гӀамал бугел гӀалимзабазул рагӀуда долги нахърилълъинеб. وتغييره, доб мункараб мекъаб жо хисизаби, بالقلب, ракӀалъ, гьеб буго لكمل العارفين, Аллагь лъалеллъун ругел чагӀи, гьел гӀарифуназул камилал гӀадамазе бугеб жо буго. Дозул кверги, дозул мацӀги хӀалтӀуларо, дозда абула цинги ракӀалдалъун хӀалтӀи гьабе абун. Кинай доз ракӀалъ мекъалъун бугеб жо хисизабулеб? Дов цинги страусалъ хоно бигизабулеб гӀадинха, хоноялъ тӀинчӀ бахъулеб гӀадинха. Гьас мункараб жо хисизабула кин? يتوجه, жив ракӀалъ вуссун, العارف, гӀарифав чи, Аллагь лъалев чи лъиде вуссун? إلى الله, Аллагьасде вуссун. في كسر, цинги, جرة абулеб, جرة الخمر, доб жаялъул рахълъен бекиялъе. Доб буха, мисалалъе, шаргӀалъ абулаха, цинги доб хамро ялъул цинги беги гуро долъе цинги хисизе букӀунариланха, гӀодетӀезе ккола. Дос гьанив имас тӀура гӀадинха, къватӀкъуназда цадахъ рокъоса босун. Гьанже гьав квералъ тӀезе бегьулей гьечӀелъул. Цинги мацӀалъ абизеги бегьулей гьечӀелъул гьазе гӀарифуназе. Гьав цинги ракӀ-ракӀалдалъун Аллагьасде валагьила, сундалъе, шаргӀалъ абухъен, хамруялъул цинги доб жиррат абулаха, доб рахълъен абулаха, рахълъен абулеб ккола нилъер мацӀалъ доб кӀудияб кушум букӀунарищ? Посуда, посуда. Долъул сосудха. Хъаба. Хъабаш долда абулеб. Гьеб хъаба беккиялъе. Фа цинги танфаликъу бихъилеб доб, нисфайни кӀибащалъи бинас жибго жиндалъунго бихъилеб, мисалалъе. Ва иля залими, цинги зулмучиясдеги валагьиле гъов ракӀ-ракӀалдалъун Аллагьасде, фа цинги тайбасу яду досул квер бакъвалеб, аллати ядрибу биха заликал мазлум, дов жинтӀа зулму ккарасда жинца кӀутӀараб квер досул бакъвалеб. Гьеб къагӀида бугила цинги лъабаго мункар хисизабиялъул. Ва фи Ибн ХӀажаралда буго фи китаби Ас-Сайр абулелъун бугеб китабалдаса гӀодоб танбигь кантӀизаридила. Загьиру каламихим, гьазул каламалъул загьир, лъалеб жо, аннал амра ва нагья, амруги нагьюги бил къалби ракӀалдалъун, мин фурудил кифаяти, фарзул кифаяталдасан жо ккола. Чиясул ракӀ-ракӀалъ хас ракӀалда букӀине мункараб жо бихьидал, цинги рекӀел амру, цинги тӀадаб жо гьабиялъе, мекъаб жо бихьараб мехалъ рекӀел нагью, гьеб жо цинги фарзу кифаят буго. Ва фигьи, гьелъулъ назрун, ишкал буго, загьирун, загьираб ишкал. Бал тӀаде жоялъеги ал-важгьу нух, аннагьу фарду гӀайнин буго. Фарзу кифаят гурила бугеб, цинги росада жанив цо чияс, цинги ракӀалда рихун, цинги ракӀалъе бокьун, цинги тӀадабги, тӀекъабги жоялъе хӀалтӀи гьаби, кифаят гурила бугеб цо чиясулъ гӀолеб жо. Гьеб бугила фарзул гӀайн, щивав чиясул букӀине кколеб фарзул гӀайн. Щай? Лианнал мурада мингьума, гьеб амру-нагьюялдаса мурад гури, лианнал мурада мингьума бигьи, амруялдалъун, уха ракӀалдалъун, амру-нагьюялдасан бугеб мурад, ал-карагьату ракӀалъе рихин буго, вал инкару бигьи ракӀалдалъун инкар кквейги буго. Гьанже ва гьаза гьаб ла ятасаввару фи, гьелъул цинги тасаввур лъоларо, сурат цебе чӀоларо гьеб жо гьадин букӀуна абун цебе цинги картина лъугьунаро, ан якуна букӀине илла фарду гӀайн, фарзу гӀайнлъун гуронани. Нуха, хӀакъикъаталда, цо ракӀалъе мункараб мекъалъун бугеб жо рихине, гъолде инкар, ракӀалъ инкар кквезе жо тӀадаб жо букӀине щивав чияс, бусурман чиясда. Гьеб жо тасаввур лъоларо, фарзу гӀайнлъун букӀине гурони. فتأمله, гьелъул пикри гьабе, فإنه гури. فإنه гьеб نفيس багьаяб буго, тӀадегӀанаб жо буго гьеб. КӀвар бугеб жо бугоха. فإنه مهم гьечӀи? مهم хадув? نفيس гьале. وكتب хъвана عليه гьадалда тӀад Ибну Къасимица هذه العبارة гьаб рагӀи хъвана. الوجه المتعين тӀадалъун бугеб нухдила, أن مرادهم гьезул мурад, بقولهم жодор рагӀудалъун, السابق доб цебе араб. فالقلب ракӀдилаха, إنه إذا تعذر рес рекъечӀеб мехалда ракӀалъе. إذا تعذر المرتبتان гури. Гьадаб кӀиябго даражаха, цин кӀал кӀалъазеги, квералъ битӀизабизеги, кӀиялъего цинги рес рекъечӀеб мехалда, الأوليان гьечӀи. الأوليان хела. Доб цебесеб кӀиябго даражаялъе. Цинги, اكتفى гӀолеб بالقلب ракӀалдалъун. Щайгурелъул мун тӀад вугев хӀаким гьечӀо, цинги чияс мункараб жо гьабулеб батана, гъосул хъаба беккизеги, гъосул зулму чиясул квер беккизеги, цинги мун хӀакимчилъун гьечӀо, дур иш билълъанхъулеги гьечӀо. Гьанже кӀалалъ абизе ккани мун цинги кӀуди гӀамал вугев гӀалимчиги гьечӀо, цинги дур рагӀи билълъанхъулей гьечӀо. Гьанже щиб гьабизе кколеб? РакӀалъ инкар ккураб гӀезе буго. РакӀалъе рихараб гӀезе буго. وهذا гьаб жо, гьалде لا ينافي гьалъ хвезабуларо تعيين الإنكار به, гьелда ракӀалъ инкар кквей тагӀйин бихьизе гьаби, بالمعنى المذكور, гьадаб рехсаралъун бугеб магӀнаялда, тагӀйин ккола тӀалъиха. Доб ккола фарзул гӀайнлъун букӀинеха. لا ينافي хвезабуларо تعيين الإنكار به, ракӀалъул инкар кквезе тӀалъи. بالمعنى المذكور, доб рехсаралъун бугеб магӀнаялда, مطلقا тӀубангоха. ولو حال الإنكار بغيره، ولو حال الإنكار بغيره, цогидалъ инкар кколеб хӀалалъ бугонигицин. РакӀалъ гуребиха, квералъ, цинги кӀалалъ, инкар кквеялдалъ кколеб хӀалалъ бугонигицин, ракӀалда гьеб риххун букӀине, мекъалъун бугеб жо тӀекъалъун ракӀалда риххун букӀине тӀалъи, гьелде инкар кколаро. فتأمل, гьелъул пикри гьабе, فإنه гьеб, فإنه شأن, بهذا гьадин абиялдалъун, يزول тӀаса унеб буго إشكال كلامهم, доз абулелъун бугеб дозул кӀалъаялъул ишкал тӀаса унеб буго. وأما ما гьеб жо абуни ذكره, дос жиб бицараб, فليس دافعا إشكال, досул ишкал нахъе чӀвалелъун гьечӀо. Абулеб буго гьаб цинги Ибну Къасимица. والحاصل, гьанже хӀасил, أن الإنكار بالقلب, ракӀалъ инкар кквей, بالمعنى المذكور, гьадаб рехсаралъун бугеб магӀнаялдаха, فرض عين, фарзул гӀайн буго, щивав чиясул фарз буго مطلقا, мутӀлакъгоха биччан тун тӀубан. ثم цинги إن أمكنت الزيادة عليه, ракӀалъ инкар кквеялде тӀаде цӀикӀкӀел гьабизе рес рекъани, квералъги хӀалтӀи гьабизе, кӀалалъги хӀалтӀи гьабизе рес рекъани цӀикӀкӀел гьабизе. بنحو اليد, квер гӀадиналдалъун, ва цинги وجبت тӀалъулеб, على الكفاية, фарзул кифаяталда бан тӀалъулеб. Лъица бугони цо чияс кверал хисизабизе, мацӀал хисизабизе кифаяталда бан тӀалъулеб. وإلا гуронани, цинги, وإلا, цинги, рес рекъечӀунани, имкан рес рекъечӀунани гури, гьанже فلا тӀалъулареб. فتأمل, пикри гьабе, انتهى, лъугӀана. Гьаб бугила хӀасил. ХӀакъикъаталда дур квералъул, мункараб жо хисабизе квералда кӀолеб букӀаниги, мацӀалда кӀолеб букӀаниги, гьелда гьекӀиялдаго цадахъги дур ракӀалъул инкар букӀине тӀадаб буго мекъаб жоялде. Дур ракӀалъе рихине ккола мекъалъун бугеб жо. Гьеб само собой кидаго рихине кколила. Гьанже рекӀел рихиналда тӀаде квералда кӀолеб батани, квералъ гьабила дуца хиси, мацӀалда кӀолеб мацӀалъги гьабила дуца хиси. МацӀ квералъул хиси фарзу кифаят буго, ракӀалде рихаралъун букӀин мекъаб жо гьеб фарзул гӀайн буго. وقال الشيخ عبد الحميد الشيروانияс абулеб буго, قدس سره, بعد نقله, накълу гьабун хадув, الكلام المذكور, гьаб рехсаралъун бугеб калам накълу гьабун хадув. وعبارة السيد عمر العبارةилаха, قوله, гьесул рагӀи, بل الوجه абураб, إلى آخره, щвезегӀан буго гьесул рагӀаби, محل تأمل, цо пикру кӀвар гьабиялъул бакӀ буго гьеб. إذ مستندهم, гьезул мугъчӀвай жинда бугеб жо букӀиналъе гӀоло, في الترتيب المذكور, гьаде рехсаралъун бугеб тартибалъулъ, ал-хӀадису, хӀадис букӀиналъул гъозул мустанад. Жинде мугъчӀвай гьавулалъун бугеб жо хӀадис буго. Гьадаб цинги ракӀалда рихараб букӀин, мацӀалъ хисизе гьаби, квералъ хисизе гьаби абураб иргаха тартиб. Гьеб жо гьаб хӀадис буго. Щиб хӀадис? Ва гьува гьебги, ман, гьев чи, раъа минкум гьечӀи мункаран. Хъвазе бакӀищ дуни? Ман, гьев чи, раъа мункаран, мекъаб жо жинда бихьарав, фалюгъаййир, эс хисизабе, биядигьи, жиндир квералъ. Фаин лам ястатӀигӀ, кӀвечӀони квералъ хисизабизе, фабилисанигьи, жиндир мацӀалъ хисизабе. Фаин лам ястатӀигӀ, элдаги кӀвечӀони, фабикъалбигьи, жиндир ракӀалдалъун абураб. ФамагӀна бикъалбигьи, жиндир ракӀалдалъун абуралъун бугеб магӀна, гӀала ма югӀтӀигьи ссиякъу, гьаб хӀадисалъул бачӀиналъ кьолелъун бугеб хӀалалдаха. Иргадал абулеб жоха. Фалюгъаййир, хисизе, бикъалбигьи, ракӀалъ. Кин? Биан ятаважжагьа, жив вуссун, бигьимматигьи, жиндир къасд-ниятгун, илаллагьи тагӀала, Аллагьасде, фи изалатигьи, гьеб мункар тӀаса инабиялъе. ДугӀа-алхӀамги гьабун, цинги ракӀ-ракӀалъ Аллагьасдеги вуссун, Аллагьасдеги гьарун, цинги гъодиналъунги Аллагь чӀолелъул, гъодин Аллагь мурад бугев чиясул, Аллагь лъалелъунги гӀарифасул, Аллагьас жив вокьулелъунги валиясул, цинги ракӀалъул бакӀалда, квералъул бакӀалда, бералъул бакӀалда, хӀетӀалъул ва нусалъул бакӀалда Аллагь чӀолелъул, гьасул мурадлъунги жо битлъахъизабизе. Фаин саалагьу, гьечӀи хадуа, цинги жаваб гьабула, ла, цинги хӀала гьеданани, цинги Аллагьас цинги эсул хӀил гьатӀубазабула, цинги досул цинги дугӀа гьабунани, дугӀа къабуллъула абураб гъожо, Аллагь гъосул ракӀалда чӀолелъул, гьас цинги рекӀел балагьи гьабила илаллагьи тагӀала, Аллагьасде, фи изалатигьи, доб мункар, мекъаб жо тӀаса инабиялъе. Ва гьаза, гьаб, ла ялзаму, тӀалъуларо, тахӀакъкъукъу, гьелъул хӀакъикъат, фи гӀумумин нас, гӀаммаб халкъалъул гьелъул хӀакъикъат тӀалъуларо. ГӀаммаб халкъалъулъ букӀунаро гьеб рекӀел цинги таважжугьги, Аллагьасдехун цин гьимматалдалъун вуссинги, доб мункараб жо тӀаса инаби абун цинги хӀалтӀи гьеб жо гӀаммаб халкъалъулъ букӀунаро. ФахӀасуна, цинги берцинлъана, лъикӀлъана щиб, гӀадду рутбатил амри бил къалб, ракӀалдалъун гьабулеб амруялъул даража рикӀкӀине, ал-мурад, гури, фахӀасуна гӀадду рутбатил амри бил къалб, ал-муради, мурадлъун жив бугеб, ракӀалъул амруялъул даража рикӀкӀине, лиютӀабикъал, фахӀасуна гӀадду рутбатил амри бил къалб. Гьоркьоб тӀокӀаб жо гьечӀин журалда. ФахӀасуна, цинги, гӀадду рутбатил амри бил къалби ал-муради. Ия. Рутбатул амри. Бил къалби ал-муради лиютӀабикъал хӀадисан набавия, фатааммалгьу. Гьанже гьасанаха, фахӀасуна, лъикӀлъана, гӀадду рутбатил амри бил къалби. Гьалъул хабар киб ара? Я. Цинги фалюгъаййир бикъалбигьи, фахӀасуна гӀадду, я, чӀезе хъаничӀо хӀажи. ФахӀасуна, берцинлъана, гӀадду рутбатил амри бил къалб. РакӀалдалъун амру гьабиялъул даража рикӀкӀине, ал-мурадлъун жиб бугеб, лиютӀабикъал хӀадисан набавия, аварагас хӀадисалде рекъезе ккани, башалъ киб ара? Ин кунта мин агьлигьи, фатааммал ин кунта мин агьлигьи, ва би гъарази тахӀакъкъукъигьи фи гӀумумин нас, ва аннал гъараза ат-таважжугьу, саваун садара гӀамман жарат гӀадатуллагьи тагӀала фи ан ла юхаййиба таважжугьагьу, ам мин гъайригьи. Иктафи битаважжугьил багӀз. Гьанже тартиб буго хӀадисалъулха: «Ман раа минкум мункаран фалюгъаййир биядигьи», тӀоцебесеб ирга буго кверал хисизаби. Гьанже шартӀ буго кӀвечӀонани, фабилисани, мацӀалъ. Гьанжеги шартӀ буго кӀвечӀонани, фабикъалбигьи, ракӀалъ хисизе гьабе. РакӀалъ хисизабелъидал абулеб бугеб. Гьанже фамагӀна фабикъалбигьи, ракӀалдалъун хисизе гьабе абуралъул магӀна, гӀала ма, гьеб жоялда бан, югӀтӀи сиякъу, хӀадисалъул бачӀиналъ кьолелъун бугеб жоялда бан. Фалюгъаййиргьу бикъалбигьи, ракӀалъ хисизе гьабе абураб жо кьола гьечӀо доба. Гури. Цинги квералъ хисизе гьабе, мацӀалъги хисизе гьабе, кӀвечӀонани ракӀалъги абураб мехалъ, ракӀалъги хисизе гьабе абураб кьолеб буго. Кин ракӀалъ хисизе гьабулеб? بأن يتوجه, жив вуссун, بهمة, жиндир гьиммат, къасд кӀваралдалъун вуссун, إلى الله تعالى, Аллагьасде, في إزالة, доб мункар тӀаса инабиялъе. وهذا, гьаб, لا يلزم تحققه في عموم الناس. ГӀаммаб халкъалъул гьелъул тахӀакъукъ, унго-унголъи, хӀакъикъат, لا يلزم, тӀалъуларо. БачӀунарила абулеб жоха. Фацинги бачӀинчӀеб мехалъ гӀаммаб халкъалъулъ, حسن, берцинлъула, عد رتبة الأمر بالقلب. Берцинлъула عد رتبة الأمر بالقلب, ракӀалдалъун амру гьабиялъул даража рикӀкӀине, المراد, فحسن عد رتبة الأمر بالقلب. Гьанже жо камулечӀо саниса. Гьабе, гьабе, кин битӀулев? فحسن, берцинлъанаха, гьанже عد رتبة الأمر рикӀкӀине, بالقلبалъун гьабулеб амруялъул даража рикӀкӀине, цинги ليطابق الحديث النبوي, авараг хӀадисалда рекъезе кканани, сундасан рикӀкӀине ккараб? Гьеб жо абулечӀлъани. فحسن عد رتبة الأمر. Брать во внимание абураб магӀналдаги бачӀунеб. Гуро, гьав цо нахӀвалда рекъонгутӀи абулев гьав бакӀалда, цо гьоркьоб жо камулел гьечӀ гьав бакӀалда. فحسن, берцинлъана, عد رتبة الأمر بالقلب. Цинги ракӀалъул амруялъул даражаги рикӀкӀине хамалъизе. Цинги المراد, мурадлъун жиб бугеб, цинги ракӀалдалъун амруялъул даражаги рикӀкӀине малъизе берцинлъана абун тани гурониха. Довги рикӀкӀинчӀо течӀоха, малъичӀо течӀоха. Берцинлъана عد رتبة الأمر بالقلب. Къалбуялъул амруялъул рутба, даража рикӀкӀине гьеб малъизеха, гьебги хал гьабизе берцинлъана. المراد, мурадлъун жиб бугеб. Щибизе гъоб хал гьабизе кколеб, рикӀкӀине кколеб? ليطابق الحديث النبوي, аварагасул хӀадисалда рекъезе кканани. Гьедин абуни битӀулеб бугеб. Йиго, пулан жуялъа рикӀкӀине абичӀогоха. Жиго просто рикӀкӀизе, малъизе. Гъолда гъотлъи малъизеха. МацӀалъул амру рикӀкӀине ккараб гӀадин, цинги квералъул амруги рикӀкӀине ккараб гӀадин, цинги ракӀалъул амруги рикӀкӀине, гьелъул даражаги рикӀкӀине берцинлъана. Гьедин тани гурдова. فتأمل, цӀелъу пикри гьабе, إن كنت, мун ватани, من أهله, гьелъул агьлуялдасан ватанани. وبغرض تحققه, гьеб цинги ракӀалъул амру хӀакълъиялъул мурад, في عموم الناس, гӀаммаб халкъалъулъ, гьелъулги хал гьабе гури, فتأمل إن كنت من أهله. وبفرض буги. Гьа, ле, гьеб букӀин ккола. Гъараз хун гъони. Чан хун гъони. وبفرض ха, допустим, абулжуха. وبفرض تحققه, гьеб хӀакълъи, фарзлъигиха, في عموم, гӀаммаб халкъалъулъ. وأن الغرض гьечӀи гьадуги. Гьеги бугин. وأن الفرض фарзха, وبفرض تحققه في عموم الناس, وأن الفرض фарзги, азги гьад тӀубангуш хвезабун хъван гьаб. Гьанцинги, وأن الفرض фарзги التوجه, цинги ракӀ Аллагьасе буссин букӀин, سواء صدر жиб бачӀа, عمن جرت عادة الله تعالى, Аллагьасул гӀадат битлъарасдасан, في أن لا يخيب توجهه, гьесул рекӀел балагьи чӀобого хутӀизабичӀого теялъулъ, Аллагьасул гӀадат битлъарасдаса букӀа доб, أم من غيره, гьев гьесул рекӀелаб Аллагьасе бугеб балагьи чӀобого хутӀизе гьабун гӀадат битлъинчӀесдасан букӀа гьеб. БатӀалъи гьечӀила. Гьанже, فظاهر, загьираб буго, أنه يكتفي, гьечӀи? اكتفى، يكتفي бугин. أنه يكتفي, гӀей, بتوجه البعض, цояс цинги рекӀел балагьи гьабиялдалъун гӀей уже загьир буго. Кифаят хӀисабалдаха. ولا يشترط, шартлъунгутӀи, توجه الجميع, киназцаго цинги рекӀел балагьи гьаби шартлъунгутӀи. بخلاف الكراهية, ракӀалъе рихиналъул гӀаксалда, рихин цадахъазе рихине ккола. Цинги доб мацӀалъ хӀалтӀи гьабулесаги рихине ккола, квералъ хӀалтӀи гьабулесаги рихине ккола, цинги доб кӀиялъул ихтияр жодохъ гьечӀезухъги рихине ккола, Амма рекӀелаб тавжуду хӀадисалъул сиякъалда рекъон, мункар хисизабе абураб мехалъ, мацӀалъги квералъги гӀадин, ракӀалъги хисизабе абураб жо бачӀараб мехалъ, доб гӀадин гьабги парслъана. ГӀаммаб халкъалда парслъана. Амма цинги рекӀел таважжугь, гӀумумунасазул цинги тахӀакъукъ хал гьабунани, цинги цадахъазе гӀамлъулаха. Амма цинги таважжугь рекӀел балагьиялъула цинги аннал фарза ат-таважжугь буго, ва аннал фарза ат-таважжугьу саваун садара гӀамман жарат гӀадатуллагьи тагӀала фи ан ла юхаййиба таважжугьу ам мин гъайригьи. Досул рекӀел балагьи, Аллагьасе бугеб балагьи, чӀобого хутӀизабуларесдасан битлъанхъананиги, цинги гьедин гьабичӀесасан бачӀананиги батӀалъи гьечӀо, гьеб жо буго цинги ракӀ буссине гьаби парсли. Цинги гьебги цояздасан гӀей гьаби, киназулго шартлъунгутӀи. Цинги бихилафил карагьияти, ракӀалъе рихиналъул гӀаксал, гьеб киназего цинги парслъизе ккола. Щай, лианна интифаагьа, гьаб ракӀалъе рихин гьечӀолъи, фи фардин, цоясулъ, юнафи, гьелъ хвезабула, ал-иману, дов рекӀелъ бугеб иман хвезе гьабула. РакӀалда иман гьечӀолъи кьола, мекъалъун бугеб жо ракӀалда рихунеб гьечӀонани. Гьелъие гӀоло киназулъго рекӀелъ рихин букӀине ккола. Квералъги цинги кӀалалъги хӀалтӀи гьабулезулъги. ВалгӀиязу биллагьи тагӀала, Аллагьас цӀунаги цинги рекӀелъ бугеб иман батунгутӀиялдасан. Амин. Гьеб Шайхул ГӀабдулхӀамид Шивранис гьедин толковать гьабулеб гьанже гьеб. Акъул дица абилев лиго. Тавжигьул ахири багӀдагьу загьирун, гьав, цинги ахирисесул цинги ракӀалъул буссинаби. Ахирисесул кколаха цинги ракӀалда цинги доб мункараб жо рихин батичӀонани, иман гьечӀолъулеб буго. Гьаб тавжигьул ахири багӀдагьу загьирун буго, ва тавжигьугьул аввал, доб тӀоцебесесул цинги ракӀалъул балагьи, алжари, жиб хьвадулел гӀала машраби суфи, суфиясул нухда. Суфиясул машрабалда ккола гъозул нухда хьвадулелъун бугеб, доб мункар хисизе гьабиялъулаб хьвади. Живго доб мункараб жо ракӀалда рихиналъулаб, ракӀалъе рихин гуребха, цинги тӀоцебе абураб цинги мункар хисизе гьабиялъулаб. Дов зулмучиясул квер беккеги абунха, дов цинги жаялъул цинги дов хъаба беккагил абун, додинаб цинги мункараб жо хисизе гьабиялъул авалалъул суфизабазул нухда бугеб, битлъанхъаралъун бугеб гьеб рекӀелаб буссинаби, важигьун фи затигьи. Жиндир заталъ важихьул нухлъун ккураб буго. МухӀканаб бугел важихьул жиндир заталъул мухӀканаб буго. Лакин киниги ябгӀудугьу, гьеб багӀидиялъун гьабула, юбагӀидугьу гӀумумун, ябгӀудугьу гӀумуму ман раа минкум мункаран абуралъун бугеб гӀамлъиялъ, гӀумуму гьаб хӀадисалъул гӀамлъиялъ юбагӀиду, гьеб багӀидиялъун гьабула. ГӀамлъиялда бугелъул дов бокьарав рядовой чиясул букӀаха. Цинги Аллагьас жиндир гьари, рекӀел къасд, гьиммат хвезе гьабуларесулъ букӀаниги, хвезабулев гӀаммав чиясул букӀананиги, дов хӀадисалъул гӀамлъиялда, цинги гӀамлъиялда доб багӀидиялъ рикӀкӀадаселъун гьабулеб буго, бокьаралъун вугев чиясул ракӀалдалъун, цинги Аллагьасе ракӀи буссинабун мункаралъун бугеб жо хисизе гьаби. Гьеб битӀани гьаб. Гьас абулеб тавжигьугьу ал-ахиру, тавжигьугьу ал-ахиру, хадусе ахирисеб цинги важгьулъун гьабиха. БагӀдагьу, гури, тавжигьул ахири, бигӀаддигьищ буге? Тавжигьул ахиру. БагӀдагьу загьирун буго. Гьанже абичӀха кӀиабилеб, цинги, фазагьиру аннагьу яктафи би таважжугьил багӀзи абунха, цоясул вуссиналдалъун гӀей гьабула, доб мункар хисизабиялдалъун вуссарав вуссинха Аллагьасде. Цинги доб Аллагьасул гӀадат, досул гьари къабул гьабулесдасан бачӀананиги, жиндир гьари Аллагьас къабул гьабуресдасан букӀананиги, батӀалъи гьечӀинаги абуна. Гьанже цояс гьабунани гӀей гьабиги абуна. Кинацаго цинги буссинаби шартӀлъулариланги абуна. Амма ракӀалда рихин цадахъазе шартӀ бугиланги абуна. ШартӀ букӀиналъе гӀиллаги буго, бокьарав чиясул ракӀалъе мекъаб жо рихинчӀунани, гьеб рихунгутӀи иман гьечӀо, иман гьечӀолъиялде тӀоритӀел гьавулеб букӀиналъ. Гьанже гьас абулеб гьаниб тавжигьугьул ахиру, ахирисеб хадусеб цинги важгьулъун гьаби. БагӀдагьу гьадаласа хадуб загьир буго. Гьанже ва التوجيه الأول, аввалалъун бугеб тавжигь. Цинги على مشرب الصوفية, суфизабазул нухда буго. Аввалаб ккола доб мукар хисизе гьаби, цинги залимчиясул квер бекке абун, хъаба беккаги абун, додина вуссинаби, гьеб суфизабазул машрабалда цинги битлъанхъулеб буго. Гьанже وهذا وجيه في ذاته гури. Тавжигьул ахир кколаха ракӀалъе рихинха, дов кинабго, киназдаго рихине кколелъул ракӀалда. Гьеб загьираб бугоха. والتوجيه الأول الجاري على مشرب الصوفية, суфизабазул нухда битлъанхъулел рекӀел таважжугьги, ракӀалдалъун, гьимматалдалъун вуссун, мункаралъун бугеб жо хисизаби, зулмулъун вугев чиясе, гъосе цинги залимасе, мазлумасе квербакъи гьажалха, суфизабазул нухда жари битлъанхъараб жо وجيه في ذاته. Жиндир зат, жиндир бакӀил цинги нухлъун бугеб буго. لكن киниги يبعده, гьеб багӀидиялъун гьабула, عموم من رأى منكرا абураб хӀадисалъул гӀамлъиялъ багӀидиялъун гьабула. فليتأمل, пикру гьабе, انتهى, лъугӀана, من المجلد التاسع, ичӀабилеб мужалладалдасан, гьагъаб гьумералда. وجيه في ذاته абураб жо кин бичӀчӀулеб? БегьулегӀан жо гуребха, йиго хӀакъикъаталда дов гӀамлъиялде биччачӀеб мехалда, жиндир бакӀилъа, жиндир заталъулъ цинги нухлъун ккуралъун бугеб жо буго. Суфизабаз хӀалтӀизабулеб, дозул нухда битлъанхъал, дозул машрабалда дозул нухда битлъанхъулелъун бугеб гьиммат къасдалдалъун мункаралде чи валагьун, мункар хисизе гьабиялъул нух وجيه في ذاته, жиндир заталъулъ важгьулъун бугеб жо буго. БукӀунеб жо буго. Лакин киниги يبعده, багӀидиялъун гьабула сунца? من رأى منكم منكرا абуралъун бугеб хӀадисалъул гӀамлъиялъ гьабула гъоб багӀидиялъун. Гьаб бакӀалда бокьарас абизе рес буго, хӀадис гӀамлъиялъул нухда бачӀун буго, гьеб бакӀалда цинги подчеркнуто, цинги додиналъун бугеб Аллагьас жиндир гьиммат, кӀвар, Аллагьасе гьари къабул гьабулесасан букӀа, гьабулесасан букӀунги абураб жо гьениб гьечӀила абураб жо абизе рес бугила гьеб бакӀалда. Нахъеги وقال شيخنا, цинги нижер шейхас абуна, جامع فرقان المحامد والمكارم, цинги жиндир махӀамидал реццарал тӀабигӀаталги макарим хириялъун ругел ахлакъалги, кӀиялго цинги جامع فرقان المحامد والمكارم, الحاج عبد الرحمن العسوي قدس سره, жин рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажияс абуна, макаримул ахлакъиги цинги махӀамидал цинги тӀабигӀаталги, гьеб кӀиябго батӀа гьабулел кӀиябго цинги جامع فرقان المحامد والمكارم. МахӀамидалги макарималги зе фуркъанлъун вугев, кӀиябго батӀа гьаби жиндилъ цолъулев гурищ гьесев? Гьаб тӀаби цолъизе кколе. ЖамигӀ буго, фуркъан щай букӀине кколе? وقال شيخنا جامع المحامد والمكارم абулаха. جامع المحامد والمكارم, махӀамидалги макаримазулги фуркъан ккола хӀужжал абулеб жоха. Жинца данде гьабулеб абулеб жо батила гьеб. Фуркъан хӀужжа хӀисабалда абизе бегьулаха гьеб. Нижер шейхас абуна, щив гьев جامع فرقان المحامد والمكارم, цинги махӀамидазулги макаримазулги, хириял тӀабигӀатазулги, хириял гӀамалазулги хӀужжа жинца кӀиябго данде гьабулелъун вугев, الحاج عبد الرحمن العسويас قدس سره, إني дун كنت вукӀана في مجلس الشيخ جبرائيل أفندي قدس سره, Жабраил афанди шейхасул мажлисалда вукӀана. وكان في ذلك المجلس, гьебго мажлисалда вукӀана جماعة من المريدين, муридзабазул гӀемерал чагӀи. فكشفت, дие рагьана, кашфулъана, أن جميعهم, гьел киналго рукӀарал муридзаби, صاروا, эл лъугьин, خنازير, болъоналъун лъугьин загьирлъана дие. ثم цинги قلت له, дица гьесде абуна: يا أستاذ, я дир устар, أي سر, щиб хӀикмат бугеб, في صيرورتهم, гьал гӀадамал лъугьиналъе, على تلك الصورة, доб болъонил сураталда? فقال, Жабраил афандияс абуна, رحمه الله: إنهم, эл, كانوا, рукӀана, قبل ذلك, гьанир рачӀинелде, قد تركوا الصلاة, как тараллъун рукӀана эл. Как тун рачӀарал рукӀанила гьанире. ثم цинги قال لي, гъос нахъе дида абуна: يا ولدي, я дир вас, لا تفش لأحد, дуца лъиениги бицунге, ما كشف, дуе кашфулъаралъун бугеб жо, من حاله, цинги жиндир хӀалалъул кашфулъаралъун бугеб жо лъиениги бицунгел дуца. ولو رأيته, дуда гьев вихьанани, يزني, зина гьабулев, Ва гьува эвги ягӀлу имраатан, цо гӀаданалда тӀаде вахун вихьаниги. Бицунгил дуе кашфулъаралъун бугеб хӀал. Бал къул, дуца гьесде абе, иннака мун гӀала ахӀсани хӀалин, мун лъикӀаб хӀалалда вугил абун те. Ва ла такъул, дуца гьесде абуге, къавлан ма, щибгӀаги рагӀи, янкасиру бигьи къайсу, ракӀ жинца беккулеб щибгӀаги рагӀиги абуге. Бал щиб гьабилеб? Таважжагь, мун вусса, билгьиммати, ракӀ-ракӀалъ, илаллагьи тагӀала, Аллагьасде вусса. ВатӀлуб, дуца мингьу, Аллагьасдасан тӀалаб гьабе, ихражагьу, гьев чи гъорлъа вахъи, мин тилка ззулла, гьадаб инжитлъиялдасан гъорлъа вахъи. Вастамдид, дуца мадад, баркат тӀалаб гьабе, гӀала залика, гьелъие къуват тӀалаб гьабил абулеб жоха, мин рухӀанияти шайхи МахӀмуд афанди къуддиса сирругьу, цинги Аллагьас асухъ бищун тӀадегӀаналъун вугевха. Доцинги иблисги, цинги жинги, гӀипритги цадахъал жинда гьоркьосан нахъе унев чи макъамха. Гьев цинги шайх МахӀмуд афандиясул рухӀаниялдасан дуйго мадад, баркатги кумекги тӀалаб гьабе. Дуца тӀалаб Аллагьасдасан гьаре, цинги гьеб мункар мекъаб жоялдасан чи ватӀа гьави, кӀалалъги гуро, квералъги гуро, цинги ракӀ-ракӀалъ, цинги МахӀмуд афандиясдасан кумекги тӀалаб гьабе. Гьедин абуна гъос. Ва къад къаддама рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьес цинги цебе бицана, цебе гьабуна гьазигьил хӀикаят, гьаб бицараб гьаб хабар, сума цинги азина ли, гъос дие изнуги кьуна, ли талкъини, цинги муридзабазда талкъин гьабизе, Абул ХӀасан устаз бицунеб жо гьабха. Гьагъаб хабарги дие цебе ккезабун, дида гьадин абун Жавраил афандияс. Абун гъобги цебе ккезабун, дида абуна, дие изну кьун ли талкъини, муридзабазе талкъин гьабизе, вал иршади, цинги иршадалъе, муршидлъиялъеги изнуги кьуна. Ва авсани, эс дида васиятги гьабуна, би тальйинил калами, гӀадамазе кӀалъай тамах гьабейил абун. Ва хӀамли ахлакъин наси, гӀадамазул тӀабигӀаталги раччейил абун, била малами, щибго гӀайиб чӀвачӀого. Ва кана къуддиса сирругьу, гьев рухӀ жиндир бацӀцӀад гьабиги гьев ГӀабдурахӀман хӀажияс, якърау, цӀалулеб букӀана ахӀяна, мех-мехалда, къавлагьу тагӀала, Аллагьас гьаб рагӀи, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Фабима рахӀматин миналлагьи линта лагьум, ва лав кунта фаззан гъализал къалби ланфаззу мин хӀавлик», – абун. «Фабима рахӀматин миналлагь», Аллагьасул рахъалъан бугеб гурхӀел кколила, линта лагьум, гьев Аллагьасул рахъалъан бугеб гурхӀелалдалъунилаха мун гьел асхӀабзабазе, гьел цинги гӀадамазе тамахлъулев вукӀин, ва лав кунта мун фаззан, виццаталъунха, рагӀи къвакӀаралъун, гъализал къалби, ракӀ биццаталъун вукӀаравани, ланфаззу, гьел лъутизе рукӀараб мехалъ дуда сверухъа. Гьадин абулаанила. Цинги дов Бичасул аварагасда гьадин Аллагьас амрулъулел, Аллагьасул рахӀмат бугил, мун гьезие тамахлъи. Мун тамахлъиялдалъун гьеб жо ккола Аллагьасул эзе бугеб рахӀмат гьел нуха тӀоритӀи. Цинги мун цинги ракӀ хъачӀалъунги, цинги мацӀ, цинги рагӀи биццалъунги вукӀаравани, гьел духъа сверудасан лъутезе рукӀанил абун. Ал-ая. Ва кана къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман хӀажияс ла якъулу ли ахӀадин, лъидагӀаги абулеб букӀинчӀо, утруки шайъал фулания, дуца пулана жо тейил абулеб букӀинчӀо. Ва гьува, гьеб шайъу мункару, мекъаб жо бугил, гьеб жо те абулеб букӀинчӀо. Бал кана, гьес, юлатӀифугьу, гьев чиясдехун мулатӀафа ккола, тӀеренлъи, недейлъи, хӀеренлъи гьабулеб букӀана, ва юдари, эсесин мударат, рекъезе гьабулеб букӀана. Сумма, цинги, багӀда заманин, цо заманалдаса хадув, ясиру, гьев чи лъугьунев вукӀана живго, ятруку, дов жо толелъун лъугьунев вукӀана. Ва якрагьу, эс эб рихунелъунги битӀаби жин тӀабигӀаталалъун, бибаракати сухӀбатигьи аш-шайха, шайхасулгун жинца сухӀбат, магӀият гьабиялъул баркаталъ. Ва асари таважжугьи, дов шайхасул цинги рекӀел таважжугьалъул асаралъги. ФалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, гӀаламалъул БетӀергьан Аллагьасе рецц буго. Гьаказа, гьадин букӀана къагӀидату завил иршад, гӀадамал нуха тӀоритӀулелъун ругел бетӀергьабазул къагӀида, правила гьадин букӀана. Ва гьум, гьел, агьлу тасарруфи, гьел ккола чиясда жаниб хисабаси гьабулеб агьлу, вал ишарати, цинги ишараялъул агьлу, цинги сарихӀго жо абуларелха, ла агьлул гӀитаб, гӀадамазде гӀайиб чӀваялъул агьлу гуро, гӀала мункарати, мекъаллъун ругел жалазде гӀайиб чӀваялъул агьлу гуро. Кама гьува, гьеб, гӀаксу ма гӀалайгьи, гӀаксалда ругеб гӀадин, муташайиху гьазигьи дияр, гьаб нилъер улкаялъул муташайихзабазул гӀадат гьелъул гӀаксалда бугеб гӀадин, дагъистаниязул. Хадус, нижер хадур, Пашал АхӀмад абулев чи, ГӀабдул-ХӀажиясухъ вачӀунаго, цо дов гӀасасасул цӀеги бикъун, гъобги хъун, гъобги бахчун вачӀун вукӀун хадуве. Гъосарасги абун гьечӀо, гъосухъе вирдги кьун буго, гъов тӀувитӀивлъун гъое лъарал хада щвезегӀан, ва цо загӀипав язихъав чи вухьун вуго, тӀад цо чухъаги ретӀаравха. Гьасда абун буго, ГӀабдул-ХӀажияс абун буго, ХӀажиял АхӀмаил, гьув гъов чи вихьулищилан, вихьулев вугилан абунха. Кинав чи вугилан кколев, ва цӀа язихъав чи вихьулилан абунха. Гьагъав чиясул бугеб дуца хъураб цӀи гъосе бецӀилан вас. Дуца цӀи хъулигӀан чи вугищ гъолан. Гьанже гъодинал жал. ثم اعلم, цинги дуда лъай, أن تعليم الطريقة, тӀарикъат малъи, وتلقين أذكارها, тӀарикъаталъул зикраби малъи, أمر مختص بأهله, гьелъул агьлуялда хасаб иш буго. لا يجوز, бегьуларо, لأحد, лъиениги, أن يباشره, илдехун жувагъой гьабизе, بقول, жинди рагӀудалъун, إنه, жив, آمر بالمعروف, лъикӀалдалъун амру гьабулев чи вугин абун, гьелдехун жувагъой гьабизе бегьуларо. Щай бегьулареб? لسر, хӀикматалъе гӀоло, في التلقين, гьедин цинги талкъин гьабиялда жаниб бугеб. إلا إن كان مأذونا, гьелъие изну бугевлъун жив ватани гурони. وقد علم, лъана, من الباب, гьаб нилъеца бицаралъун бугеб жоялдасан, وقد علم في الباب الأول, аввалаб бабалъулъ гури, أن من, гьев чи, لم يؤذن له, жиндие изну кьечӀев, لإرشاد الناس, гӀадамал нуха тӀоритӀизе, لا يجوز له, гьесие бегьуларо, أن يأخذ, жив жинца босизе, عهدا, къотӀи-къай, ولا أن يلقن ذكرا, зикру малъизеги, ولا شيئا من الطريق, тӀарикъаталда гъорлъ бугеб жоялъул щибгӀаги жо малъизеги бегьуларо. Цинги гьеб жо авалу бабалда ана. فينبغي لك, дуе рекъола, أيها الأخ, я гьав вац, أن تتجنب мун ذلك, илдасан рикӀкӀалъизе. لكن, киниги, يجوز لك, дуе бегьула, أن تقوم, мун чӀезе, على مقام الحسبة, лъикӀлъиялъул нухалда, кири батулеб жоялъул нухалда чӀезе бегьула. ХӀисба ккола лъикӀлъи малъи. بغير ذلك, доб гьадаб гурелдалъун. وتخبر, дуца гӀадамазда бицинеги, بما في الآيات, аятазда ругел, والأحاديث, хӀадисазда ругел, وآثار السلف, асаразда ругел, من فضائل الأذكار, хиралъунги зикраби малъизе бегьула. ومحاسن الطاعة, тӀагӀат-гӀибадаталъул берцинлъалаби малъизе, من النوافل, суннатал жал, цинги тӀаде бугеб тӀокӀлъиялъул жалха, والمسنونات, суннатал жал, وغيرها, гьел гурел, من مكارم الأخلاق, хириял лъикӀал тӀабигӀатаздасан, ومحامد السجيات, гьеб ккола тӀабигӀат гӀамалха сажият, тӀабигӀат гӀамалазул реццалалъун ругел жаладасан, гьел жал дуца малъизеги бегьула, хӀисбаталъул нухалда хӀалтӀизеги бегьула мун. Амма тӀарикъаталъул агьлуялда хасал азкарал, цинги эзасан, цинги изну гьечӀого малъизе бегьуларо. وعليك, дуца тӀадчӀей гьабе, أن تحث الناس, дуца гӀадамал гьесизари, تحث الناس, ай, على فعل الخيرات, лъикӀлъаби гьариялде, وتدلهم, дуца ил тӀоритӀизеги, على المشايخ الذين, гьел машайихзабазухъе, يرشدون الناس, жодоца гӀадамазе иршад гьабулел, إلى الإخلاص, хвасарлъиялде, рацӀцӀалъиялде, في العبادة, гӀибадат гӀамалалъулъ бугеб ихлас рацӀцӀалъиялде гӀадамал жодоца тӀоритӀулеллъун ругел гӀадамазухъе, машайихзабазухъе дуца ил тӀоритӀизеги, лъикӀаллъун ругел лъикӀлъалаби гьариялде тӀоритӀизе гьесизариги гьелда мун тӀадчӀа. ولا تقيدهم, дуца гьел рухьинаруге, чӀезаруге, في دائرة ما, гьеб сверуда, гьеб горалда жаниха, دللتهم, дуца ил гӀали жинде тӀоритӀараб, من أنواع الأذكار الغير الواردة, варидиял гурел, рачӀарал гуреллъун ругел, батӀи-батӀиялъун ругел зикрабазул, дуца ил жинде тӀоритӀараллъун бугеб жоялда, гьеб сверуда дуца ил рухьине гьаруге. قائلا, абулагун, إن أوراد الطريقة, тӀарикъаталъул вирдал, مما لا يطيق عليها, жидеда хӀал кӀолареллъун ругел жал ругин, إلا أهل النفوس المطمئنة, бацӀцӀадалъун бугеб нафс бугел чагӀазда гурого, тӀарикъаталъул аврадал ил гьаризе лъиданиги кӀоларел жал ругила абурал жалги абун, цинги дурго рахъалъан варидиял гурел азкаразул батӀи-батӀиялъун бугел зикрабазде дуца ил жинде раччаралъун бугеб жоялда дуца ил рухьине гьаруге. ТӀарикъаталъул аврадал цинги нафсул мутмаинна бугеб агьлуялда гурого эзда хӀал кӀолариланги абун. كما قال كذلك, эдин абураб гӀадин, أبعاض, цогидаз, من أهل الجدال, цинги дагӀба-къецалъул агьлуялъул цогидаз гьедин абулеб гӀадин. بمجرد حب الرياسة, гӀицӀаб бетӀерлъи бокьиялдалъун, لتخرج, мунго, гьелъие гӀоло дуца гьеб жо абуге. БетӀерлъи бокьи мурадалда, цинги дагӀба-къецалъул агьлуялъул цо-цояз гьедин абулеб гӀадин, дуцаги гьеб жо абуге. Напсу мутӀмаинна бугеб агьлуялъ гурого тӀарикъаталъ аврадалзе хӀалкӀолъи букӀунарил абун, дурго рахъалъан варидал гурел зикрабиги малъуна гӀадамал эзда рухьинаруге. Щай? Литахружа, мун гъорлъа вахъизе вукӀине, мин даирати къутӀагӀи тӀарикъи саййидил каинат, кинабниги жоялъул сайидлъун вугев аварагасул нух ккун, гьеб къотӀун чӀаралъун ругел чагӀазул мухъилъа мунго къватӀив вахъаралъун вукӀине. Гьев аварагасухъе унелъун бугеб нух къотӀун цеве чӀаралъун ругел чагӀазул даираялдаса мунго къватӀив вахъаралъун вукӀине, дуца гьел жал гьаруге. Ва ияка, мун цӀуна, сумма ияка, жеги мун цӀуна, ва макаида шайтӀани, шайтӀаналъул хӀила-макрабадасаги цӀуна. Фа иннагьу, гьелъ, къад ягъурру, гьелъ гуккула, ал-хӀумкъа, ахӀмакъзаби, мин амсал, нилъ гӀадинал, би умурин, гьел ишазалъун гуккула, загьиругьа, жодор загьир, макъбулун, къабулалъун бугеб. ТӀасарахъ къабулалъун бугебха, ва батӀин, жиндир батӀин жанисарахъ, макрун, макру бугеб ва гъурурун, гуккилъунги бугеб. Къала, абуна, фи Хазанатил гӀулум абулелъун бугеб тӀохьода абуна: «Ва мин макаиди шайтӀани», шайтӀаналъул хӀилабадасан ккола, ан ягӀрида, ягӀрадаш абулеб, магӀрад, ан ягӀрада, жинца ашарра квешлъи баккизаби, фи магӀрадил, магӀрид абулеб хазани, фи магӀридил хайри, лъикӀлъиялъул нухда. ЛъикӀаб жойилан цинги квешлъи баккизе гьаби. Кама якъулу лил гӀалими, иблисалъ гӀалимчиясде абулеб гӀадин, битӀарикъил вагӀзи, вагӀзалъул нухалда. ГӀалимчияс вагӀза гьабулеб гӀадин, ама танзур, мун валагьуларищил, илал халкъи, гӀадамазде, ва гьум, я халкъ, мавта, хварал ругил, цинги минал жагьли, жагьиллъиялъ, мун гӀалимчи гьедин чӀезе бегьилищил абунха, гьалка, гьалаглъарал ругил, минал гъафлати, гъапуллъиялъ. Ма лака, щайил, цинги дуе бугеб щибил, ма лака рахӀматан гӀала гӀибадиллагьи. Я. ГьечӀеб, гури, гьале, ма лака рахӀматун, дуе гурхӀел гущил гьечӀеб. Ма лака. Цинги гьалка руго минал гъафлати, ма лака рахӀматун гӀала гӀибадиллагьи тункъизугьум минал магӀатӀиби бинусхӀика ва вагӀзика. Ма лака, дуе гьечӀищ абулеб гьикъулеб бугелъулха. Жагьиллъиялъ гӀадамал рихьуларищил дуда цинги гьалаглъун руго гъапуллъиялъги жагьиллъиялъги, ма лака, дуе гьечӀищ абулебха, рахӀматун, гурхӀел, гӀала гӀибади, Аллагьасул лагъзаде ритӀа, тункъизугьум, дуца ил цӀунизе рукӀине, хвасарлъизе, хвасар гьаризе рукӀине, минал магӀатӀиби, гъоркье рехулеб бакӀаздасан, гьалаглъулеб бакӀаздасан, бинусхӀика, дур насихӀаталдалъун, ва вагӀзика, дур вагӀзаялдалъун. Цинги гъодин абула гъорлъ цинги гӀалимчиясдаха. Цинги, ва къад ан'ама Аллагьу, Аллагьас нигӀматлъун кьун бугила гӀалайка дуе, бикъалбин багьирин, цинги багьир кколаха цинги тӀадегӀанаб кӀудияблъун бугеб, бикъалбин багьирин, багьир абулеб кколаха цинги чӀухӀараб, тӀадегӀанаб абулеб жоха. ТӀадегӀанаблъун бугеб ракӀ кьун буго дуе, ва лисанин, мацӀги кьун буго, заликъин, пасахӀатаб, лебала мацӀги кьун буго, цинги чӀухӀараб ракӀги кьун буго, фа кайфа такфуру, мун кинил кафурлъулев данде вахъунев нигӀмату, эсул нигӀматалъе? ГӀадада щай мун чӀун вугев, цинги гьаб, цинги жагьилаб халкъалъе насихӀатги гьабичӀого, гьел цинги гьалаглъулел рихьуларищил? Дуе цин Аллагьас кьуралъун бугеб гьеб ракӀги, чӀухӀараб ракӀги, цинги пасахӀатаб мацӀги, мун гьеб нигӀматалъе кафурлъизе бегьилищил абун. Ва таскуту, мунги вуцӀцӀун чӀезе, гӀан ишагӀатил гӀилми, дуе Аллагьас нигӀматлъун кьураб гӀелму тӀибитӀизабиялдаса вуцӀцӀун чӀезе. Ва дагӀвати халкъилла, Аллагьасул халкъ ахӀизе, ила сиратил мустакъим, битӀараб нухалде. Гьагъадин абун, ваччуна цинги хӀила гьабун, кӀичӀ битӀун, гӀалимчи гъорлъ кӀичӀи кье. Факазалика, гьададинго, ла язалу, эб тӀаса унаро иблис, ястажирругьу, гьев гӀалимчи цӀацӀалевлъун, билатӀаифил хӀияли, тӀеренал тонкий хӀилабаздалъун, ила ан яштагъила, гъов машгъуллъизегӀан вуссинегӀан, бивагӀзиннас, гӀадамазе вагӀзаялда. Сумма, цинги хаду, ядгӀугьу, иблисалъ эв ахӀула, ила ан ятазайяна, жинца цинги берцин лъалаби гьариялде, ва ятасаннагӀа, гьечӀеб жо бугеблъун бихьизабиялде. ГӀадамаз къабул гьабизе букӀинеха цинги, жо цинги берциналъун, лъикӀалъун вугилан абизе букӀине. Ва гьува, иблисалъ, фи аснаи залика, гьадалда гьоркьо, дов гӀадамазе вагӀзаги гьабун, берцинлъабиги гьарун, лъикӀлъабиги гьарун, къабул гьавулеб хӀал гьабулев вугеб мехалъ аб элда гьоркьо, юаккиду, алъ цинги щулалъизавула, фи, эсда жаниб, шаваиба рияи, гӀадамазде берцин вихьи рияалъул цинги смесха, гъотлъ жубай, рияалъул цинги смес, досе цинги щулалъизавула эсда жаниб. Цинги, وهو في أثناء ذلك يؤكد في إسناد щола гьабула شوائب الرياء وقبول الخلق, халкъалъ къабул гьавиги, цинги гӀадамазе берцин вихьиги кӀиябго эсда жаниб щолалъизабула. ولذة الجاه, гьеб цевехъанлъи, тӀадегӀанлъи, цинги хъулухъалъул лаззатги эсда жаниб щолалъизабула. والتعزز بكبر العلم, гӀелмудул чӀухӀиялдалъун цинги тӀадегӀанлъиги эсда жаниб щолалъизабула. والتعزز بكبر العلم واحتقار الخلق, халкъ хӀакъирлъиги эсда жаниб щолалъизабула. Ва жив кутакав чи, хутӀарал чагӀи эсда цере ругел цинги бачалха. فيستدرج, цинги дагь-дагьккун вилълъанхъула المسكين, بالنصح, насихӀат гьабулаго, إلى الهلاك, гьалаклъиялде дагь-дагьккун уна. وهو эсда يظن, ракӀалде ккола гьев, гьедин иблисалъ вачун уна гӀалимчиясда, أن قصده, жиндир къасд бугил الخير, лъикӀлъи, лъикӀаб жо бугил жиндир къасд. وإنما قصده, жиндир къасд бугил щиб? الجاه, цинги тӀадегӀанлъи, цевехъанлъиги, والقبول, гӀадамаз къабул гьавиги, ويظن, ракӀалде, ويظن эсда, وإنما قصده الجاه والقبول. Уха, асул къасд бугебго жагьги къабуллъиги, тӀокӀаб жо гьечӀо. Гъосда ракӀалде ккола цинги занну буго гъосул, أن قصده الخير бугил абун, وإنما гъосул къасд буго щиб? الجاه والقبول, гӀадамаз къабул гьавиги, гӀадамазда гьоркьор цинги бетӀерлъун, хъулухъчилъун жагь-къиматгиха. ويظن, гъосда ракӀалде ккола, أنه, жив, عند الله, Аллагьасда аскӀоб, بمكان, цо даражаялда вугил абун, бакӀалда борхатаб бакӀалда макан, وهو, живги, عنده, эсда аскӀов, ممن ищ бугеб? مما. ممن гьечӀи? ممن, гьел чагӀаздасан вукӀинха. Цинги, ممن, гьел чагӀаздасан вуго, قال فيه, жодор хӀали فيهم хадуги. فيهم, жодор хӀакъалъулъ Аллагьас абураздасан вукӀуна гьав. Гъосда ракӀалде ккун буго жив цо кӀудияб даражалда вугил абун, амма гьав Аллагьасда аскӀов вукӀуна гьадин абураздасан. Аллагьасул Расулас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله, Аллагьас, ليؤيد, цӀакъ щула гьабула, هذا الدين, гьаб дин, بالرجل الفاجر, къосарав чиясдалъунги щула гьабула». Щайгурелъул гъос хӀакъикъаталда тӀахьазда буго, гӀелмуги бицунеб буго, гъовги цӀалулеб буго, гъовги малъулеб буго, вагӀзаги гьабулеб буго, насихӀатги гьабулеб буго, жуго гьалаглъулев вуго гъов. Цо нартил чирахъалъул петил бухӀулеб гӀадинха. Жуго гьалаглъулев вуго гъов, рияалдалъунги, гӀужбуялдалъунги, цинги доб тазайюн, тасаннугӀалдалъунги, цинги жиндирго цинги къасд, цинги тӀадегӀанлъиги гӀадамаз къабул гьабиги вукӀиналъун, амма гӀадамазе пайда буго, гӀадамазе хайир буго, диналъе иш инеб буго. انتهى, лъугӀана. فالأولى, рекъаралъун буго жо, للضعيف, загӀипав чиясе щиб? أن لا يباشر, жив жувангутӀи, منصب الوعظ, вагӀзаялъул посталдехун унгутӀи, والتذكير, цинги гьеб ккола вагӀза, цин гӀадамазе жо бициналъул цинги посталде унгутӀи. Щай, لأنه لا يهتدي, гьев тӀовитӀун кколаро, إلى دسائس النفس الأمارة, жинда жаниб бугеб бищун квешаб напсха, нафсул аммараялъул, цинги бахчараб загьруялде гьев тӀовитӀун кколаро. Дасисат ккола цин жаниб бахчун лъураб жоха. ومكائد, шайтӀаналъул хӀилабадаги кантӀун кколаро, ذي الغواية, къосиналъул бетӀергьанав шайтӀаналъул хӀилабадаги тӀовитӀуларо гьев. Ва кколарил абулеб жоха. ЗагӀипав вугелъул гъов. فيأمر, гъос амру гьабулеб букӀуна, لحظ نفسه, жиндирго нафсалъул щолеб жоялъе гӀоло. Риялъеги цинги нафсалъул цинги дов риясаталъеги, жиндирго цинги цоги-цоги гӀадамазул цӀар реццалъегиха. وينهى, гъос нагью гьабулебги букӀуна, لا لأجل خالقه, жив вижарав Халикъасе гӀоло гуро. ГӀадамазе гӀоло. وفي الرشحة буго, جاء شخص, цо чи вачӀанила, عند واحد, цоясухъе, من الأكابر, акабиразул цоясухъе вачӀанила. وقال, гъос абунила, إني, дие, أريد, бокьун буго, أن أشتغل, дун машгъуллъизе, بالوعظ, вагӀзаялде абунила гъос. فبأي نية أشتغل به, дун гьелде щиб нияталдалъун машгъуллъилев вуссинев? فقال, цинги гъос абун буго, ذلك, шайхас абун буго, جوابا عجيبا, гӀажаибаб жаваб. Щиб гъос абураб жо? إن النية, нияталъ, ният, ليست بنافعة, мунфагӀат гьабулеллъун букӀунаро, في المعصية, гӀасилъи, мунагьалъе нияталъ мунфагӀат гьабуларил абуна гъос. Дур гьеб цинги вагӀзаги, гьеб насихӀатги, гӀадамаздехун машгъуллъиги, гьеб жо бугеб дур магӀсият, магӀсияталъе кигӀан лъикӀаб ният букӀаниги пайда гьабуларил. وهذا الجواب, гьаб жаваб сахӀихӀ буго. فإن الوعظ, вагӀзаги, والنصيحة, гӀадамазе малъулеб лъикӀлъи-малъи насихӀатги, قبل أوانه, жиндир заман щвелалде цебе, гьеб жо магӀсият, гӀасилъи букӀуна. Щайгурелъул гъолда рияъ буго жубан, гӀужбу буго жубан, тазаюн буго, цинги тасаннугӀ буго, гъолда релълъаралъун буго, азарго жо буго гъотлъа жубан, риясат буго, цинги жагь буго, гъо цохӀо течӀо гъолда хӀарамал жаллъилал. Инта, ва къала авна баъдун цогидаз. Яжузул каламу ва такаллуму, цинги кӀалъазеги, ал-калам, калам гьабизеха. Гьанже яжуз бегьула ал-каламу кӀалъазе ва такаллуму гаргадизеги, фи вакътин, цо заманаялда, гьеб гӀужалда, балагъал мутакаллим фи, гьеб заманалда доб кӀалъалелъун вугев чи щвараб, даражатан, гьеб даражаялде, кана лисану, жиндир мацӀ букӀунеб наиман кьижун, гӀан къалбигьи, ракӀалдасан. Наибан, начӀаралъун ракӀалдасан. РакӀалда бугеб жо кӀалалъ абулеб, ракӀалъул наиблъун мацӀ чӀараб мехалъ, ракӀалда бугеб жо гуро кӀалалъ абулареб бакӀалде мацӀ щвараб мехалъ, гьеб даража щвараб мехалъ вуго кӀалъалелъун вугев чи, гьеб заманалъ бегьула кӀалъазе. РакӀалда бугеб жо кӀалалъ абулеб бакӀалде щвараб мехалъ. Я. Я. Ле. Гьанже, ва къалбу, эсул ракӀги, гӀанил хӀакъи субхӀанагьу ва тагӀала, Аллагьасул хӀакъав Аллагьасдасан ракӀги наиблъун чӀараб мехалда. Гьалъ забит рихьулел, гьелъ рихьулел. Гьелаха жиндир ракӀалда бугеб жо абулелъун мацӀги лъугьараб мехалда, цинги Аллагьасул рахъалъан цинги хӀакъаб жо абулелъун ракӀги лъугьараб мехалда. Гьеб хадуб бегьула кӀалъазе. Ва фи хӀашияти ГӀабдил-ХӀамидалда буго, гӀала Ибн ХӀажарал тӀад фи гьагъаб гьумералда минал жилдил тасигӀи, ичӀабилеб жилдалъул. Ва юнкиру, инкар ккола, гӀала ман тасадда, жинца байбихьарав чиясе, литтадриси, дарсал кьезе байбихьарав чиясе инкар ккола. Вал фатва, халкъалъе фатва, хӀукму бицинеги байбихьаралъун чиясе инкар ккола. Вал вагӀзи, халкъалъе вагӀза гьабизе байбихьарав чиясе. Ва лайса гьува, живги гьечӀогун, мин агьлигьи, гьелъул агьлуялдасан. Юнкару, инкар ккола, юнкару. ГӀала ман, гьев чиясе инкар ккола. Гьанже, цинги, гьелъ ва юнкару, инкар кквезе, хӀукму ккола инкар кквезе буго лъиде, гӀала ман, гьев чиясе, тасадда, жинца байбихьарав, жив лъугьарав, литтадриси, дарсал малъизе, вал фатва, цинги фатва, хӀукму бицине, вал вагӀзи, вагӀза гьабизе, ва лайса гьува, живги гьечӀогун, мин агьлигьи, гьеб вагӀзаялъулги, фатваялъулги, тадрисалъулги агьлуялдасанги гьечӀого. Ва юшгьару амругьу, гьесул амруги тӀибитӀизабила, машгьурлъизабила, гьав гьадинав чи вугил, цинги агьлу гурев чи вугил абунха. Щай гъосул иш тӀибитӀизабилеб? Лиалла ягътарра бигьи, эв жиндалъун гуккичӀого, эв гуккичӀого вукӀине. Гьев мекъи ккечӀого вукӀинеха. Я, битӀани гьединан. Эвха. Эсалъун гур эв. Эв гуккичӀого вукӀине. Асалъун гуккила рас битӀараб жолъи бицунеб бугеб. Гьаз гӀадамазе пайда буго асул, цинги дов черахъалъул гӀадин гӀадамаз канлъи кьолеб буго, вагӀзаги гьабулеб буго, насихӀатги гьабулеб буго, цинги гьас букӀине кколеб тадрис-талимги гьабулеб буго, гьасда гӀайиб гьечӀо. Гьав цинги гьалалъулев чи живго лъидал вугев. ХӀинкъи асда буго. Гьав цинги гьасул тасаннугӀазги, гьасул цинги тазаюназги, гьасул рияалъги, гьасул гӀужбуялъги, гьасул цинги риясаталъе бугеб тӀалабалъги, жагьалъги, цинги гъолда релълъарал цоги гӀадамаз къабул гьавиги гьасда жанир ругел хӀарамащинал тӀабигӀатаз вуго гьав гьалаклъиялде вачунев живго. Гьав вуго фажир, фажирасалъунги дин исламалъе пайда букӀуна, халкъалъе пайда букӀуна. Юнкару, асде инкар кквезе буго, ва юшгьара амруги машгьурлъизабизе буго. Лиалла ягътарра бигьи, ав гуккичӀого вукӀине. Интагьа. Фаин къулта, дуца абунани, фабима, цинги, зукира, бицаралъун бугеб жоялдалъун, янсадду, къали буго гури, бабул амри ва нагьи, шаргӀалъул амру-нагьиялъул нуцӀа рагьу къали буго гури. Ва кинаниги ирга щвечӀебщинав чи кӀалги рахазабун, квералги къан жаниб лъураб мехалда, цинги шаргӀалъул амру-нагьиялъулги холи къали буго гури абун. МагӀа аннагьу варада, бачӀун букӀин цадахъ, фил гӀилми, гӀилмуялъул хӀакъалъулъ, вал вагӀзи, вагӀзаялъул хӀакъалъулъ, рагъаибу касирун, гӀемераллъун ругел хьул лъезе жо рачӀун рукӀин цадахъ. ХӀатта къала Расул, аварагас абун бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лиан ягьдияллагьу бика», Аллагьас дудалъун тӀовитӀи, ражулан, цо чи, خير لك, дуе лъикӀаб буго, من الدنيا, гьаб дуниялалдаса, وما فيها, гьениб жаниб бугебщинаб жоялдасаги абун. وقال, аварагас абун, صلى الله عليه وسلم: أيما داع, цинги ахӀулев чи щив ватаниги, إلى هدى, битӀараб нухде, واتبعه, гьале жив элда нахъги вилълъунев, كان له, гьесие букӀине буго, أجره, досул ажру, وأجر من, долъул ажруха, жинца цинги гьабураб дагӀваталъул, وأجر من تبعه, жинда нахъ вилълъаращинав чияс ажруги букӀине бугин. إلى غير ذلك, гьеб гуреги, من فضائل العلم, гӀилмуялъул хиралъабаздасан рачӀун ругел. فينبغي, рекъолел, أن يقال للعالم, гӀалимчиясде абизеха, اشتغل, мун машгъуллъе, بالعلم, гӀилмуялде, وانتشاره, гьеб тӀибитӀизабиялдеги, والوعظ, вагӀзиялдеги, وإتيانه, цинги элдалъун вачӀинеги, واترك, дуца те, مراءاة الخلق, халкъалда рихьдай жо гьабизеги дуца те. كما يقال, абулеб гӀадин, لمن عاجله الرياء, жиндецинги рияъ тӀаде бачӀарас, عاجله кколаха хекко бачӀараб рияъ, في الصلاة, какилъ рияъ тӀаде бачӀарав чиясде абулеб гӀадин, لا تترك, дуца гӀамал те абун гуро. Как те абизе бегьилищ гъосда? ولكن, кинниги, أتمم العمل, гьеб гьабулеб гӀамалги тӀубазабе, وجاهد نفسك, нафсалдехун дуца цинги жигарчилъиги гьабе, нафсалде жигьадги гьабе, гьелъул цинги рияъги тӀаса ине, гӀужбуги тӀаса ине, дуца гӀужбу, рияъ жинилъ бугеб гӀамал те абун абулари гӀадин. Гьас суал кьолеб гъодинаха. Кинаниги агьлулъун гьечӀищинав чиясул кӀалалги къанани, квералги рухьанани, цинги шаргӀалъул амруги нагьюги лъугӀулел гьечӀищила, гьелъул нухги къалеб гьечӀищила абураб мехалъ. Цинги гъодин гӀилмуялдеги, вагӀзаялдеги, насихӀаталде тӀуретӀел гьабулел гӀемералъун руги хӀадисал рачӀун гьечӀищила хьул лъезе гъолде ци гӀадамал тӀамулеллъун руги жал. Гьанже рекъеларищила гӀалимчиясдаги абизеха, мун агьлулъун гьечӀил чӀа абичӀогоха, те абичӀого, гӀилмуялдеги вусса, гьебги тӀибитӀизабе, вагӀзалдеги вусса, элдалъунги вачӀа, амма гӀадамазда цинги вихьи, рияъги те, гӀужбуги те, цинги тазаюнги те, тасанугӀги те абураб жо абизе ккеларищила гъосда. Цинги рияъ тӀаде бачӀарав чиясда, какилъ рияъ бачӀарав чи, как балеллъун ругев чиясда тӀаде рияъ бачӀараб мехалда, гъосда абулеб гӀадин, дуца как те абун абулари гӀадин. Амма дуца гьеб какил гӀамал тӀубазабе, нафсалдехун букӀине кколеб ижтигьадги гьабе абун абулеб гӀадин. Гьеб суал кьунани. فاعلم, дуда лъай, أن فضل العلم, гӀилмудул хиралъи, كبير, кӀудияб буго, وخطره, гьелъул хӀинкъи, опасностьги, عظيم, кӀудияб буго. كفضل الخلافة والإمارة, амирлъиялъулги халафалъиялъулги хиралъиялда релълъун. ولا نقول, нилъеца абуларо, لأحد, лъидениги, من عباد الله, Аллагьасул лагъзадерил лъидениги абуларо, اترك العلم, дуца гӀилму теланги, وإظهاره, гӀилму загьир гьаби теланги абуларо. والوعظ للناس, гӀадамазе вагӀза теланги абуларо, وإخباره, эб бицин теланги абуларо. ما دام يجد في نفسه, гьесул нафсалда жаниб батарагӀан мехалда, باعثا دينيا, динияблъун бугеб ахӀулеб жо. Динияб тӀами, ممزوجا, жубараб, بباعث الرياء, рияалъул тӀамиялде жубараб. Рияъгун цадахъ жубараб динияб багӀис эсда жаниб батанагӀан мехалда, гьесда гӀилмуги те, вагӀзаги те, цинги тадрисги те абун абуларо. وإنما نقول, нилъеца абула щибилан, إن في ذلك, гьелда жаниб, إن في ذلك غرور الشيطان ومكائده, шайтӀаналъул гукки бугил гьениб жаниб, шайтӀаналъул хӀилабиги ругел гьелда жаниб абула. Гьес гьабулеб цинги, кигӀан динияб ахӀи тӀалаб эсда жаниб жубараб букӀаниги рияъгун цадахъ. Гьелда жаниб гьедин вагӀзаялда гъорлъе лъугьиналъулъги, тадрисалде лъугьиналъулъги, цинги гӀилму тӀибитӀизабиялда гъорлъе лъугьиналъулъги шайтӀаналъул макру хӀила гукки буго абун абула. فينبغي, рекъолил, لمن باشره, гьединаб вагӀза-насихӀаталде жуваралъун вугев чиясе, أن يجتهد, жигар бахъизе, في إدراكه, элда нахъ хӀунтӀизе, шайтӀаналъул хӀила, шайтӀаналъул макру нахъ хӀунтӀизе жигар бахъизе кколин абула. ويتفحص, цӀех-рех гьабизеги кколил, عن باطنه, жиндаго жаниб, батӀиналдасан цӀех-рех гьабизеги кколил. Жиндаго жаниб гӀужбуйищ бугеб, рияйищ бугеб, жагьищ бугеб, тазаюн, тасанугӀищ бугеб жаниб ваккизе кколил абулил. هل فيه, жинда жаниб, شيء, щибгӀаги жо бугищ, من حظوظات, нафсалъул тӀалабаздасан, гъолъул мурададасан, бутӀабадасан, وأغراضه, элъул цинги мурададасан. وهو قائم. Я. أو هو قائم. Щибила? أو هو قائم. Авищ буге? Гьа, ав букӀин ккела. أو яги هو قائم, жив чӀаравищ вугев, على الحسبة, лъикӀлъи бокьиялда, خالصا, бацӀцӀадго, لوجه خالقه, жив вижарав Халикъасе гӀоло. فإذا لم يحركه, гьев вагъа-вачаризавичӀеб мехалъ, إلا الرياء, рияалъ гурони, гӀадамазда бихьи жоялъ гуронани, فترك ذلك, гьадаб жо тей, вагӀза букӀа, насихӀат букӀа, тагӀлим-тадрис букӀа, أسلم, эсие цӀикӀкӀун саламатаб буго, وأنفع, цӀикӀкӀун мунфагӀатабги буго. ГӀицӀаб рияъ гуро жо вагъаризавулев ватичӀонани. ومعلوم, лъалеб жо буго, أن جميع الواعظين, киналниги вагӀзачагӀи, لا يمتنعون, гьел нахъ чӀван чӀоларо, عن الوعظ, вагӀзаялдаса. Нахъ чӀван дуца дуда жаниб рия гуреб жоги гьечӀо те абиялъул толарила гӀадамаз, гьеб нилъеда лъалеб жо бугила. ولا يتركون, эзги толаро, لذة الرياسة, бетӀерлъи цевехъанлъиялъул лаззат толаро, والجاه, цинги тӀадегӀанлъи, цинги хъулухъалъул цинги лаззатги гьез толаро. Те абунащина чияс. Гьеб нилъеда лъалеб жо бугила. فإن لم يكن في البلد, шагьаралда ратичӀони, إلا واحد, цо чи гурого ватичӀонани. وكان وعظه, чиясул вагӀзаги نافعا, гӀадамазе мунфагӀат бугеб батани. من حيث حسن كلامه, эсул калам берцинаб букӀиналъул рахъалъ. وحسن السمت, эсул цинги في الظاهر-алда бугеб куц-мухъ берцинаб букӀиналъ. وتخييله, гьес цинги ракӀалде ккезабиялъеги гӀоло, хияллъизабиялъе гӀоло, إلى العوام, гӀаммаб халкъалде, أنه, жив, إنما يريد, жинде мурад бугил, الله, Аллагь, بوعظه, вагӀзаялдалъун. وأنه, живги, تارك للدنيا, дуниял толелъун вугев чи вугил, ومعرض عن, дуниялалдаса вуссаруги вугил. Гьедин гӀамма халкъалде хияллъизавулиги бугонани, فلا نمنعه منه, нилъеца гьев чи гьелдаса гьукъуларо. Шагьаралда жаниб цинги цо чи гуро гьезие гьечӀонани, цин гьединисабиха. Гьел чагӀазги цинги гӀамма халкъалъе пайдаги ине бугонани, цинги жив цинги дуниялги тарав, элдасаги вуссарав, Аллагьги мурад бугев чи вуго дун, нужее лъикӀлъи бокьаравил абун гъос цинги гӀадамазда ккезавулиги буго, нилъеца гьев чи гьукъуларо. ونقول له, нилъеца гьесдаги абула: اشتغل, мун машгъуллъа, وجاهد نفسك, дуца цинги нафсалдехун мужагьадаги гьабе. فإن قال, гъос абуни: لست أقدر على نفسي, дида дир нафсалда тӀад расги жо гьабизе кӀоларил абунани. فنقول, нилъеца абила: اشتغل, мун машгъуллъе, وجاهد, нахъоги дуца элда вацал нафсалде жигьад гьабе абила. Нахъоги абила. ХӀаракат бахъе абун. Щай, لأن, нилъеда, نعلم, лъалелъе гӀоло, أنه لو ترك, гьев жавго танани, لهلك الناس كلهم, уха, лес, لو ترك танани, гьу гьечӀинаха. ذلك вугьелаха. لو ترك ذلك ункеле. Гьес гьадаб вагӀза-насихӀат танани, нилъеда лъалеб буго, لهلك الناس كلهم, киналго гӀадамал гьалаклъулелъи. Щай гуро, дов гуро гьечӀо, дос гуро бицунеги гьечӀо, дос гуро малъулеги гьечӀо, досдаги тезабуни гӀадамал гьалаклъулел лъалелъул нилъеда. إذ لا قائم به, элда чӀарав чи гьечӀо вукӀиналъ, غيره, цогидав. ولو واظب, гъос тӀадчӀей гьабунани, وغرضه, гъосул мурадги бугони, الجاه, цинги тӀадегӀанлъиялда. فهو, гьев, الهالك, живго цохӀо гьалаклъулев вуго гьев. وسلامة دين الجميع, киназулго дин саламалъи борчӀи, أحب, бокьулеб буго нилъеда аскӀоб, من سلامة دينه وحده, цохӀо гьасул дин саламалъиялдаса. Гьав нилъеца цин хвезе тела. Цинги хва абила гьев, цинги гъосул цинги жагь гӀадамаз къабул гьавиги тӀадегӀанлъи гуро эсул мурад гьечӀила. Амма дол рорчӀизарила. Дол саламатлъи, цадахъазул дин саламатлъи нилъее أحب буго, цинги цо чиясул дин саламатлъиялдаса. فنجعل, нилъеца гьев гьавила, гьадиналъун вугев чи, فداء للقوم, гьадаб цинги шагьаралъул къавмалъе фидаълъун гьавила, къурбанлъун гьавила нилъеца гьав. Гьав виччанте хвезе. ونقول, нилъецаги абила: لعل هذا, гьав вукӀине бегьула, هو الذي, гьев чи, قال فيه, жиндир хӀакъалъулъ абураб, رسول الله, Аллагьасул Расулас, صلى الله عليه وسلم, гьадинан: إن الله, Аллагьас, يؤيد هذا الدين, гьаб дин щулалъизабизе бугил, بأقوام, гӀадамаздалъун, لا خلاق لهم, жодее диналъулъ бутӀа гьечӀел. Цинги гьадин абурав чи ватилил гьав абунги тела нилъеца гьев. وكلام, нилъер калам, هذا, гьаб, في واعظ حسن الوعظ. ВагӀза жиндир берцинав вагӀзачиясул хӀакъалъулъ буго. جميل الظاهر, жиндир загьир берцинав. Цинги يبطن في نفسه, жинда жаниб кколев, حب القبول, гӀадамаз къабул гьави жаниб кколев. ولا نقصد, нилъеца, غيره, нилъер цинги къасдги нилъеца гьабулеб гьечӀо гъайр гьев гуресде, الذي, гьединав, يرغب في الآخرة, ахираталде жинца хьул лъезе гьабулев, цогиясде нилъер къасдги гьечӀо. ويزهد في الدنيا, жинца тезабулев цогиясде къасдги гьечӀо. Долъилаха дос цохӀо чилъила вугев. Доса жиндаго жаниб бахчун бугоха гӀадамаз къабул гьавиги, цинги жиндаго къадру-къиматги. Амма досул загьир бихьулеб бакӀалда каламги берцинаб буго, вагӀзаги лъикӀаб буго, гӀадамалги диналда ахӀулел руго. Нилъер къасдги гьечӀо цоги чиясде, ахират бокьизабулел гӀадамазе, дуниял риххинабулел гӀадамазе цоги чиясде къасдги гьечӀо. Гури, ولا نقصد غيره. الذي يرغب في الآخرة ويزهد في الدنيا. بكلامه, каламалдалъун, وظاهر السيرة, жиндицинги загьиралъун бугеб хьвадиялдалъунги. ТӀокӀаб цогиясда нилъер къасдги гьечӀо. وأما ما, гьеб жо абунани, гьеб хӀал, أحدثه الوعاظ, вагӀзачагӀаца жиб гьанже тӀаде бачӀинабун бугеб. Гьаб нилъ бицараб жо бицана, цо чи ватараб мехалъ, шагьарги ватараб мехалда, цо чи гьалаклъизе нилъеца виччан тола, гьалаклъун гуро чӀоларев ватанани. Гьесда насихӀатги абун, амруги абун, дуца напсалде кӀварги кье, цинги муго гьалаклъиги тоги аби гурого, вагӀзаги те, хабарги те, тадрисги те, халкъ гьалаклъизе те абун абуларила. Амма бицуна жи. ما, гьеб жо, أحدثه الوعاظ, вагӀзачагӀаз бачӀинабураб жо. مما, гьеб жо, ليس فيه, жинилъ, تعظيم لأمر الدين, диналъул иш кӀодо гьаби жинилъ гьечӀеб. وتخويف المسلمين, бусурбаби хӀинкъизари жинилъ гьечӀеб. بل فيه, жинда жаниб бугеб вагӀзачагӀаз гьабулеб жоялъулъ, الترجية, хьул лъезаби, والتجرئة, тӀаде кӀанцӀизари, адаб тезаби, على المعاصي, гӀасилъабазде тӀаде. بطيارات النكت, цинги тӀереналъун ругел дораса аниса цинги пайда бадалъун. Нукат ккола цинги анекдоталан жалха. Дораса аниса халухъал طيارات النكت وبعبارات, рагӀабаздалъунги, يفهم, жодасан бичӀчӀулеб, عدم جواز اتخاذ شيخ, шайихго кквезе бегьунгутӀи жиндасан бичӀчӀулелъун ругел гӀибарат рагӀабаздалъун. Гьез бицунеб жал. وأخذ الذكر, эсаса зикру боси бегьуларил абураб жо жиндаса ричӀчӀулел рагӀабаздалъун. بقوله, гъосул рагӀабаздалъун, إن ذلك, гьеб шайхасдасан азкарал роси, гьев цинги шайх, цинги цевехъанлъун кквейги, مما لا يطاق, кӀолареб жоялдасан бугил абун. Щай, لأن الطريقة, гьеб бугила تكليف أهل النفوس المطمئنات, нафсул мутмаинна бугел, рагӀалде щварал, щвалде щварал, рорчӀарал, хвасарлъараллъун ругел чагӀиха. Гьеб нафсул мутмаинна бугел агьлуялъул цинги тӀадкъай бугил гьеб тӀарикъат. وبإشارات, гьел ишарабаздалъунги жал кӀалъалеллъун ругел вагӀзачагӀи, تمنع, жуца нахъе чӀолел ишарабаз, صحبة أهل, Аллагьасул агьлу, Аллагь мурад бугел агьлуялъулгун гьалмагълъиялдасан гьукъулел, гьелдасан нахъе чӀолел. الذين, гьединаб гьел агьлула, لا يشقى بهم, жодалъун бахьи къосунарев, талихӀ къунарев, جليس, жалгун цадахъ чӀарав чиясул. Гьесинги гьезулгун сухӀбат бегьуларила абун, ишараби жодоца гьарулел. وإذا رؤوا ذكر الله, жал рихьидал Аллагь ракӀалде щолел абун жодое определен бугел чагӀи. Гьеб агьлула гьазда сухӀбат бегьуларилан абун ишарабаздалъун кӀалъалел чагӀи. فيجب إخلاء البلاد, шагьарал росаби гӀицӀ гьаризе тӀалъула منهم, гьединазасан. فإنهم, гьел, نواب الشيطان иш бугеб, дажжалил наибзаби руго, وخلفاء الشيطان, шайтӀаналъул бакӀалда чӀарал чагӀиги руго. وفي المنن, минаназда буго, ШагӀранисул минаназдаха, ورد, бачӀана, في بعض الآثار, цо-цо асаразда, لا تقوم الساعة, къиямасеб къо чӀоларила, حتى تجلس الشياطين, шайтӀаби гӀодор чӀезегӀан, على الكراسي, тахбакӀазда тӀад, ويعظون, эз гӀадамазе вагӀзабиги гьаризегӀан. Минбараздаги рахун, цинги тахбакӀаздаги рахун, шайтӀабаз жулусги гьабун вагӀза гьабичӀого къиямасеб къо чӀезе гьечӀил. والناس, гӀадамалги ругел хӀалалда, لا يشعرون, жодода лъаларогон, أن ذلك الواعظ, гьадаб вагӀза гьабулеб жо шайтӀан букӀин аздаги лъаларогон. Цо нижер вукӀун вуго цо хӀарп гӀелун лъалев чиха. Гъос абулев вукӀун цо рукӀин вугел рицун вуго гъос. Цинги боржуни хӀанчӀала чӀин вугел абулев вукӀун гъос, цинги махул оцал рукӀин вугел абулев вукӀун трактораздеха. Гьанже гъодинго абулев вукӀун гъос, рукъалъул агьлуги данделъун, рукъалъул бокӀнихъ иблис букӀине бугел вагӀза гьабулел, цинги иблис букӀин лъачӀого гӀажаибго сордо бочӀун балагьун гӀадамалги рукӀине ругел абун абулев вукӀун гъосха. ولقد أخبرنا, нилъеда бицана, ثقات, божараз. Гъосе гъоб хӀарп гӀилмуялъ гъодин гъоб натижа кьолеб букӀун буго. Точно жоха. Гъосул гӀилму лъалев чи вукӀун вуго. Гъоса абулев вукӀун цинги гьерсил гамачил абулев вукӀун гъосаха. Ва гӀадамаз цинги вилълъала, махул оцал щив вукӀинанил абунха. Гьанже гъодина цинги рукъалъул букӀун шайтӀан бугеб мехалъ, эб чӀвачӀо щел эб теле эб. Абулев вукӀун гъосда. ЧӀвачӀо щол, кьун гӀарас госулев вуго жо. Гьанже, ولقد أخبرنا, нилъеда бицана, ثقات, божараз, щиб, إن واحدا, цояв, من المتصدرين للإرشاد, гьаб муршидлъиялъе гӀадамал тӀоритӀизе абун байбихьун хӀалтӀулелъун вугев чи гӀадамазул цояв, بنفسه, живго жиндалъунгоха изну кьечӀого, قال, гъос абурабила, في أثناء وعظه على المنبر, минбаралдеги вахун вагӀзаялда гьоркьоб абунила: إن أخذ الطريقة, гьаб тӀарикъат боси, مما لا يجوز, бегьулареб жоялдасан бугил абун. مع أن الإجماع, ижмагӀ букӀингун, منعقد, буцӀцӀун, على وجوب ذلك, гьеб тӀалъиялда. على كل من, кинавниги чиясда, кинав чиясда, ليس له قلب سليم, добцинги диналдаса бахъаралъун бугеб мекъал тӀабигӀаталдасан ракӀ бацӀцӀалъичӀевщинав чиясда. ثم цинги علم, малъарабила, ذلك الرجل, гьадавго чияс, غفر الله له, Аллагь гьесда тӀаса лъугьагила, على الناس, гӀадамазда малъанила, يومئذ, гьадабго къоялъ, أورادا, вирдалги малъанила, وأذكارا, зикрабиги малъанила. قائلا, абулаго, إنها, гьаб, من الشريعة, алас жо бугила гьаб, тӀарикъаталъул жо гурила гьаб. Дос дугӀа абидалха, тӀарикъат босизеги малъизеги لا يجوز абунха. Гьани абулев гъос, гӀадамаз жинцаго малъун вирдалги азкаралги абул, إنها من, гьаб шаригӀаталас азкарал ругил абун. وإنه, жинца, يعطي للناس, гӀадамазе кьолил, من أورادها, шаригӀаталъул аврадал кьолил. فتدبر, дуца пикри гьабе, يا أخي, дир вац, في غرضه, гьесул бугебцинги пасадалъун бугеб, хваралъун бугеб мурадалде. هل يوعظ الناس, гӀадамаз вагӀза гьабулищ هكذا гьадин, إلا من, гьев чияс гурони, أراد إقبال الناس إليه, гӀадамаз жиндего руссине мурад бугев чияс гуро вагӀза гьадин гьабулищила. وصرفهم, ил руссинариги, عن أرباب الكمال, камиллъи бугел бетӀергьабазул рагьдухъан, ил нахъе чӀвазеги мурад бугев чияс гуро гьадаб вагӀза гьабулищила. فما بال خروجه, цинги гьев тӀаде вахиналъул, خروجه, гьев вахъиялъул мурад щиб, على المنابر, минбаразе тӀаде. ودوران, гьев свердиялъул мурад щиб, في أطراف العوالم, кинаниги гӀаламалъул рахъ-рахъазда свериялъул мурад щиб? بلبس زي, цинги форма ретӀун, من زي المشايخ, машайихзабазул формаги ретӀун. مع أن في قرانا, нилъер росабалъ рукӀин цадахъ, قضاة, дибирзаби. Дов щибизила свердулевги Дагъистан улкаялда сверда сверун, къадизаби гьечӀо душилеб бугелъ лъикӀлъи шаригӀаталда вирда малъизе. قضاة, къадизаби рукӀин цадахъ, أقاموا, жал чӀарал, في масжидазда. ليعلموا الناس, жоца гӀадамазда малъизе букӀине щиб? أمر الشرع الشريف, хириялъун бугеб шаргӀалъул амру. Душила къваригӀун вуге. فأي فرق, батӀалъи щиб, بينهم, эзда гьоркьо, وبين من يتشيخ بالوعظ والتذكير, гьадани вагӀзаги гьабун, цинги хабарги бицун, муташайихлъи гьавулесда гьоркьоб батӀалъи щиб? ولا نعلم, нилъеда лъаларо, في حقه, гьесул хӀакъалъулъ, цинги سر الخصوصية, хаслиялъул сирру лъаларо. Гъо къадизабаздаса батӀалъи щибила гьесул бугеб, лъаларила жинда. إلا أن التعبد, цинги гӀибадат гьаби букӀин гуронани, قد, я. إلا أن لا عين. إلا أن. لا عين. Гьаду, ацӀалия? قد حمله على حب الشهوة. إلا كن أن اللعين. Гьазги тӀубан бегун сажу хъумани. Хаду, أن اللعين قد حمله гури. على حب الشهرة. Сахила хъахила. Цинги إلا киниги, إلا أن اللعين, жиб рикӀкӀад гьавурав иблис батани гурони, قد حمله, эв тӀамун, على حب الشهرة والرياسة, бетӀерлъиги машгьурлъиги бокьиялде иблисал эв тӀамун ватани гуро, цӀоге жинда батӀалъи лъалечӀила, хаслъи лъалечӀила эсдаги дол къадизабадаги гьоркьо. في معرض الإصلاح, жо битӀизабиялъул нухда ва насихӀаталъул нухда, цин бетӀерлъи машгьурлъи бокьиялде иблисал тӀами гурого тӀого эсул хаслъи гьечӀила. وهذا, гьеб жоги, آخر ما, ахириса жо буго, يخرج من قلوب العارفين, Аллагьлъал гӀарифуназул ракӀаздаса къватӀибе бахъунеб ахириса жо буго гьеб. Гьеб цинги машгьурлъиги риясатгиха. Ахиралда гуро къватӀибе унарила чиясда жаниса. ГӀарифаздасан, чагӀаздасанги. Гьанив, وأنى يتخلص, гьелдаса кин хвасарлъизе вугев, من, гьев чи, سداه ولحمته, жиндир эхедаги гӀебедаги беси, أنانية, ананият бугев. سداه ولحمته, хамалъ букӀунаха, гьадин беси букӀуна хамалъул. Нилъеда абулеб жоха цинги, سداه ولحمته абулаха, эхеде ккунги гӀебеде ккунгиха. Жиндир хьухьи букӀунарищха? Хамил хьухьи. Чиясул рижил абулаха, жиндир гӀебедеги эхедеги реси, ананият бугев чи, гьадаб цинги машгьурлъиги риясатги бокьас къватӀив вахъулищила, вахъуларила. من أمثال, нилъ гӀадинал, المغرورين, жал гуккарал, بحب هذه الفانية, гьаб паналъулеб дуниял бокьиялъ гуккарал. قال شعراني абулеб في البحر المورودалда, щив абулевги, أخذ علينا العهود, нижее къотӀаби росун руго, нилъееха. Ай, аварагас абунгила абулебха, أن لا نمكن, нилъеца имкан рес кьогил абун, أحدا, лъиениги, من إخواننا, нилъерго вацалазул, الذين, гьединал, هم жал تحت التربية тарбиялда гъоркь ругел. Муридзабилъун ругелха. Шайхаб тарбиялда гъоркь ругел ихваназе нилъеца имкан рес кьогейила, أن يتصدر эс байбихьизе لوعظ الناس гӀадамазе вагӀзаялъе, في المحافل данделъабазда. ولا أن يكون خطيبا хатӀиблъун вукӀинеги рес кьогейил абун, إلا لضرورة дарман къотӀиялъе гӀоло гурони. Щай? لأن ذلك гьеб вагӀза-насихӀаталъ, цевехъанлъиялъ, يقطعه гьев ватӀа гьавула عن الترقي эхеде вахиналдасан. Сулукалъул тарбиялъул эхеде рахин лъугьунарила гъосе. فإن الوعظ вагӀзаялъ, вагӀза لا يليق рекъоларо إلا بالكمل камилал чиязе гурого рекъоларо гьеб. الذين гьединал فرغوا жал ратӀалъарал من تهذيب النفوس напсал рацӀцӀа-ракъад гьариялдаса ратӀалъарал лъугӀарал чагӀазе гурого. حتى ماتت дов напсал тар жодода гъоркь напсал хварал чагӀазе гуронани. فلم يصر لها гьеб напсалъеги лъугьинчӀеб رأس бетӀер يقومها цинги эхетулеб. Напсалъ эхетизе бетӀер гьечӀелъун лъугьараб мехалъ гуронани. فمن гьев чи مكث مريدا له, дов шайхасе муридлъун чӀарав, цинги, أو حتى ماتت تحته فلم يصر لها رأس يقومها. فمن гьев чи مكث مريدا له من قبل ذلك فقد غشه. Гьалиха, فمن гьев чи مكث жив чӀарав. Я. ЛъугӀичӀо. ГьечӀо, гьечӀо, гьечӀо. Гьанже, فمن гьев чи مكث مريدا له, гьадасе муридлъун чӀарав чи, من قبل ذلك букӀин ккола. من قبل ذلك гьадаб напс лъугӀилелде. من قبل ذلك. فقد غشه, гьев вагӀзалъ гьев гуккула. Мурид гуро, бокьарав, гьадаб бокьаралъун лъугьарав чи вукӀунари, вагӀза, цинги бокьарав гьале, فمن مكث чӀарав مريدا له дов вагӀза бокьаралъун гьечӀос. ГьечӀо вагӀзала гъоркье. БукӀинабе. مريدا له дов вагӀза бокьулелъун лъугьа чӀарав чи, من قبل гьадаб напс лъугӀилелде, فقد غشه, гьев вагӀзалъ гьев гуккула. وفي الحديث хӀадисалда буго: من гьев чи غشنا ниж гуккарав, فليس гьев нижедасан гьечӀо. Рас гуккула гьев, гьесда жаниб хӀилаги букӀуна, макруги букӀуна, цинги риясатги букӀуна, гӀадамаз къабул гьабиги букӀуна, гӀужбуги букӀуна, рияги букӀуна, букӀунареб жо букӀунарелъул. وإن كان الشيخ صادقا, кигӀан шайх садикъав ватаниги. БитӀичӀо дов, битӀичӀо дов. مكث مريدا له жиндир мурид тарав чи, яги чӀезавурав чи. Додин битӀичӀо дов. Валлагь, гьас абуна, فإن الوعظ لا يليق рекъоларо إلا بالكمل, куммалазе гурого рекъоларо. Гьанже فمن гьев чи مكث مريدا له من قبل ذلك فقد غشه. مكث. Лъалхъана, чӀана буха. فإن الوعظ لا يليق إلا بالكمل الذين فرغوا من تهذيب نفوسهم حتى مات تحتهم, мас жодо гъоркь напс хвезегӀан, فلم يصر لها, напсалъеги лъугьинчӀегӀан, лъугьинчӀого رأس يقام, бетӀерха يقام жи эхетулеб. Напсалъе борхизе бетӀер гьечӀелъун лъугьинчӀого, жинда гъоркь напсги хвечӀого, цинги гьеб напс бацӀцӀадабасаги жал ратӀалъичӀого, вагӀзаялъе агьлулъун, вагӀзаялъе чи рекъоларо. Гьанже хадув فمن гьев чи مكث чӀарав مريدا له. Гьев вагӀза бокьулелъуни. Буго, хо битӀулечӀага. Гьев шайхас гьев мурид гуккана абураб жо абизе къоро гьев кӀалда. فمن гьев чи مكث, مكث иш абизе кколан жи. Тамкис авларелъул, муксун авлаха. Я. Нуха, авларахан жи. فمن гьев чи مكث, жибго абатизе валарищ мутагӀадияб. Жибго букӀина мутагӀадияб халъу магӀна. ЧӀезавураб гьеб, فمن гьев чи مكث مريدا, жинца мурид чӀезавурав. له дов вагӀзаялъе гури. Бегьуларидин абизе. من قبل ذلك, гьелде щвелелде цеве. напс камиллъилалде, бацӀцӀалъилалде, فقد غش, гьев шайхас гьев мурид гуккана. وفي الحديث гьалуго: من غشنا فليس منا. Бегьуларе динан, فإن الوعظ لا يليق إلا بالكمل. فمن гьев шайха. Рекъолеб бугеб? Рекъезабуни гуро щайилалда. مكث жинца чӀезабе гьаб мутагӀадияб. مريدا мурид. مكث مريدا له дов вагӀзаялъе гури. Цинги, من قبل ذلك, гьадаб цинги напс бацӀцӀалъилелде. فقد хӀакълъунго غش гьев шайхас вукӀин кколев. غش цинги гьу дов мурид гуккана. Мурид гуккана. غش ай шайх вукӀин кколев. وفي الحديث гьалда буго: من غشنا فليس منا, нилъ гуккарав нилъедасан гьечӀо. وإن كان الشيخ, шайх ватанани صادقا, ватаниги гури. وإن كان الشيخ صادقا ватананиги хунха. Живго шайх садикъ ватаниги досда муридаса гъашшу гьабуна вас. فمن شأن الشيخ الصادق أن لا يغش, гьале. Гьаб букӀун гьечӀо, وإن كان. وإن كان الشيخ صادقا ватанани, فمن شأن الشيخ الصادق, шайхасул шаъну хӀаласан ккола, أن لا يغش, додин букӀине бегьула. فليعلم, лъай, المريد, муридас, أنه ما أذن له في ذلك, жинде долъие изну кьун гьечӀеблъи, إلا لكونه, жив вукӀиналъе гӀоло гурони, لم ير فيه, لم ير فيه, жиндилъ бихьичӀеб, أهلية لطريق الله عز وجل. فليعلم المريد أنه ما أذن له في الشيخ. Наферлъабе, أنه ما أذن له, жинде изну кьечӀеблъи. Лъай муридасда, في ذلك, гьелъие, вагӀзаялъеха. إلا لكونه, жив вукӀиналъе гӀоло гурони, لم ير فيه, жиндилъ бихьичӀеблъун, أهلية, агьлулъи, لطريق الله, Аллагьасул нухалъе, عز وجل. БичӀчӀединан. Муридас лъай, أنه ما أذن, наферлъи буго. Цинги, жинде изну кьечӀелъиха, في ذلك, долъе, إلا لكونه, жив вукӀиналъ гуронани, لم ير فيه, жиндилъ бихьичӀеблъун, أهلية, агьлулъи, لطريق الله, Аллагьасул нухалъе, عز وجل. والله أعلم, Аллагь лъалев вуго. انتهى, лъугӀана من هامش لواقح الأنوار. ولقد يجد الواعظ في وعظه, лъугӀизабила. ولقد يجد الواعظ, вагӀзачиясда батула, في وعظه, вагӀзаялда жаниб. Цинги, я. ولقد يجد الواعظ في وعظه. Цинги, وتأثر, ولقد يجد الواعظ, цинги, гъосда важду батула, хӀал батула абураб жоха. وعظه وتأثر, цинги, асар лъугьуна, асар гьабула قلوب الناس به، وتلاحق بكاؤهم وزعقاتهم وإقبالهم عليه لذة، لذة. ولقد يجد الواعظ في вагӀзаялда жаниб батула, وتأثر قلوب الناس به абу. ولقد يجد الواعظ, вагӀзаясда, вагӀза гьабулесда батула. Жин вагӀзаялда жан гьал заветазул антӀа хъвад гӀемеразул вани гьоркьлъунха. Цо халал жан. Гьеле вагӀзачиясда жин вагӀзаялъ батула. وتأثر قلوب الناس به. Гьеле жаниги батула гури. يجد батула вагӀзасда في وعظه وفي تأثر قلوب абул жоха. وفي تأثر قلوب الناس به. ВагӀзалдалъун гӀадамазул ракӀазда асар щвеялда жаниги батула, وتلاحق بكائهم, гӀадамазда рогӀоде нахърегӀиялда жанибги, وزعقة, гӀадамазул чӀичӀидиялда жанибги, وإقبالهم عليه, цинги эл жинде руссиялда жанибги, щиб батулеб вагӀзачиясда? لذة, лаззат батула. لا توازيها لذة, цоги лаззат жинде бащалъулареб. Ва гӀадамал духъ гӀенеккун, лъикӀ гӀенеккараб мехалъ, гъозе цинги асарги щвараб мехалъ, гъолги гӀодараб мехалъ, цинги, гъолги чӀичӀидараб мехалъ, гъолги цинги мунго мун ав духъе руссараб мехалда, гьелда жаниб батула лаззат, цоги лаззатал бащалъулареб. Гъосе чӀужу къваригӀунараб мехалъ. فإذا غلب ذلك, гьеб жо цӀикӀкӀараб мехалда, على قلبه, ракӀалда тӀад, مال طبعه, тӀабигӀат гьетӀуна, إلى كل كلام, кинабниги каламалде, кинаб каламалде, مزخرف, жиб къачӀа кӀатӀараб. يروج, жинца عند العوام, гӀамма халкъалда жаница берцин-михьизабизеха, тарвиж гьабизе, тӀибитӀизабизе гури يروج. Я. Берцин-михьизабизе, тарвиж гьабиха, ккола, бокьизабизеха. وإن كان, кигӀан батӀула батаниги, рас гӀадамал жин хъуруссанищ, лаззат гъорлъулъанищ, гьаз кисаралунги ралагьула цинги рагӀаби, مزخرفة, калам къачӀараб, يروج, жинца عند العوام, халкъ, إلى كل كلام مزخرف, Яружу абулетал, ража абулищха? Равважа, юраввижу, тарвиж абулаха. Абулетал. Абухъ хвалуха. Гьанже, إلى كل كلام مزخرف, музахраф жиб къачӀараб, يروج жиб цинги берцинлъолеб, عند العامة халкъалда аскӀоб гурищ вас. وإن كان кигӀан батӀулаб батаниги, гьелда хадур лъугьуна, гъосул тӀабигӀат гьетӀула илде. ويفر живги лъутула, тӀурула дов вагӀзачи, عن كل كلام щибаб кӀалъаялдаса, يستثقل العوام гӀаммаб халкъалъе жиб бакӀлъулеб. Гъосда цинги хасал чагӀи, цинги гӀалимзаби гъозул малъ букӀунаро. ГӀамма простой народ, жиндаги гьетӀанани, жиндаги руссанани, гъоз живги къабул гьавунани, гъосул иш битлъанхъулелъул. Гьеб гӀаммаб халкъалда жаниб бакӀаб гъозе рокьукъаб каламалдасаги тӀурула, батӀула-тӀекъаб букӀананиги гӀаммаб халкъалда жаниб машгьурлъараб берцинаб каламалдаги гъов гьетӀула. Гьанже, ويصير مصروف الهمة, гъовги лъугьуна вагӀзачи, гьиммат жиндир ният буссаралъун بالكل тӀубанго, إلى ما гьеб жоялде ният буссаралъун, يحرك жинца рагъаризарулеб, قلوب العامة халкъалъул ракӀал рагъаризарулеб жоялде гьиммат, кӀвар, ният буссаралъун лъугьуна гъов. ويعظم منزلته, жиндирго манзила, даража кӀодолъизабулеб, في قلوب гӀаммаб халкъалъул ракӀазда жаниб. Гьелде вуссуна гъосул цинги гьимматги кӀварги ниятги. ولا يسمع, гьесдаги рагӀуларо гьединаб вагӀзаялъул гъотлъе цинги, гъотлъе лъугьарал лаззат босарав чиясда, حديثا, хӀадис рагӀуларо, ولا حكمة, цоги хӀикматги рагӀуларо, إلا ويكون فرحه به, гьесул элалъун вохи вукӀун гурони, من حيث أنه, жив вукӀиналъул рахъалъан, يصلح, вегьулев, أن يذكر, рехсезе, على رأس المنبر, минбаралда. Гъосда, لا يسمع حديثا, цониги батулароха хӀадис. ТӀохьода батаращин хӀадисха, ولا حكمة, цониги батаращин гӀакъилаб рагӀи. إلا ويكون, букӀун гурого батараб рагӀиялдасанги хабаралдасанги, فرحه به, элдалъун гъосул рохел букӀуна щибил абун, من حيث أنه يصلح, гьеб жо бегьулеб букӀиналъул рахъалъ. Гъосда тӀохьода батаращинаб вагӀзаги, насихӀатги, хӀадисги, хӀикматги, أن يذكر, бицине бегьулеб батиялъ, على رأس المنبر, минбаралдеги вахун. Гьав гьаб жо буго минбаралда бицинегӀан цӀакъаб жо абун, хӀакъикъаталда гъосда ракӀалде кколеб жо хоб. وكان ينبغي, рекъаралъун букӀуна, أن يكون فرحه, гьесул рохел букӀине, به, доб батараб хӀикматалдалъунги, доб цӀодор рагӀиялдалъун, хӀадисалдалъун рохел букӀине ккола сунде гӀоло, من حيث أنه عرف طريق السعادة, ва жинда цинги талихӀалъул нух лъана абураб рахъалъан букӀине ккола гъосул рохел, минбаралда вахун халкъалда бицине лъикӀаб жо абун гуро рохел букӀине ккола гъосул. Цинги, من حيث أنه عرف طريق السعادة وطريق سلوك سبيل الدين, диналъул цинги нухде лъугьиналъул нухги жинда лъаялъул рахъалъан букӀине ккола гъосул рохел, щибизе гъосда лъалеб бугеб диналъул нух. ليعمل به, элда гӀамал гьабизе букӀине أولا цин, ثم цинги يقول абизе букӀине щибилан, أنعم الله علي بهذه النعمة, Аллагьас дие гьаб нигӀматлъун кьуна, ونفعني بهذه الحكمة, гьаб хӀикматалда дие мунфагӀатги гьабуна, дица алда гӀамалги гьабуна, гьаб жо дие нигӀматлъунги ккана, فأقص, гьанже дица аб къисалъун бицина, على, гьанже доб минбаралда бицина гьаб. ليشاركني, дунгун гӀахьаллъизе рукӀине, في نفعه, мунфагӀаталъулъ, إخواني, дир المسلمون, бусурбан вацалги гӀахьаллъизе рукӀине дун гӀадиналъулъ абун. فمن, чи, لا باعث له, жив тӀамулев жо гьечӀеб, إلا طلب الجاه, жиндего къадру-къимат тӀалаб гьаби гурони, والمنزلة, даража тӀалаб гьаби гуронани, والأكل بالدين, диналдалъун кванай гурого жив тӀамулев жо гьечӀев чи, والتفاخر والتكاثر, цинги чӀухӀиги, цинги такасур, цинги гӀилму-гӀамал гӀемералъун бихьиги гуронани, боцӀи-мал гӀемерлъиха. فينبغي, рекъола гьеб жо гурого жо гӀадамазда кӀалъазе, вагӀза гьабизе тӀамулев жо гьечӀеб, цоги жо гьечӀев чи, فينبغي, рекъола أن يترك, гьинца гьадаб вагӀза-хабар тезе. ويخالف الهوى فيه, гьелде бугеб чорхол гьаваялде данде вахъинеги. إلا أن ترتاض نفسه, напсалъ рияза босани хутӀун, напс квегъанани хутӀун. Гури, إلا أن ترتاض نفسه وتقوى. ГьечӀ, лам къачӀого щиб, إلا гьечӀи? إلى букӀин ккелеб жо. إلى букӀин ккелеб. إلى ха, щвезегӀаха. КъачӀогоха. إلى, хӀарпу жарха. يخالف الهوى فيه, дов чорхол гьаваялдаги данде вахъине кколаго кидалъизегӀан. إلى أن ترتاض نفسه, напсалъ рияза боссизегӀан. Напс квегъун бахъинегӀан. وتقوى في الدين, диналъул цинги къувалъизегӀан гьиммату, гъосул ният. ويأمن, божизегӀан, على نفسه, жинго напсалъ, الفتنة, питиналъа божизегӀан. فعند ذلك, гьеб мехалда напсалде рия, напсги квегъана, диналъецинги къуватги щвана, гъосул гьиммат къасги бугоцинги, питиналаса хӀинкъи-къайги буго ана. Гьеб мехалъ يعود إليه هذا الوعظ, насихӀатал гьеб мехалъ руссина. وله, эсе буго, على ذلك, гьадалъухъ, أجر عظيم, кӀудиялъун бугеб ажру, кири буго. وفي الحديث, гьалда буго: ما جميع أعمال البر, лъикӀабщинаб тӀолго гӀамал гьечӀо, والجهاد, гъазаватги гьечӀо, في سبيل الله, Аллагьасул нухалда гьабулеб, عند الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, цинги лъикӀаб жо малъиялда аскӀоб, квешалдасан гьукъиялда аскӀоб, гьеб амру нагьюялда аскӀоб, إلا كنفثة, чӀинкьараб жо гӀадин гурони, في بحر لجي, цинги гъваридаб ралъдалъе. Гъваридаб ралъдалъе цо чӀинкьараб хӀацӀугӀан дагьаб жо буго, тӀубараб гъазаватгицин, ракьалда бугебщинаб лъикӀал гӀамалалги, гьеб шаргӀалъул амру нагьюялда данде ккураб мехалъ. ولمن أراد, жинде мурад бугев чи, أن يعرف, жинда лъазе, أنه, жив, صادق, витӀаравищ, مخلص, ихлас рацӀцӀалъиялда вугевищ, في وعظه, гьабулеб вагӀзаялъулъ абун, лъазе мурад бугев чи, цинги في وعظه, ولمن, гьев чиясе буго, أراد أن يعرف أنه صادق مخلص في وعظه غير مريد رياء الناس, غير مريد, мурад гьечӀев вукӀин гӀадамазда рияалъе, علامات, гӀемерал гӀаламатал руго. Гьев чиясе гӀемерал гӀаламатал руго. ولمن, гьев чиясе руго гӀемерал гӀаламатал. Жо ихласалда, жиндир вагӀза ихласалдайищ бугеб, яги цин гӀадамазе рияалъищ бугебали лъазе гӀаламатал руго. أحدها, тӀоцебесеб буго щиб? لو ظهر, загьирлъанани, من, гьев чи, هو أحسن, жиндасаги, وعظا, вагӀза берцинав чи загьирлъанани. Нилъеца бицунеб кӀиван берцинго жо бицунев чи вачӀанани. وأغزر منه علما, жиндасаги гӀелму гӀемерав чиги загьирлъанани. أو الناس, яги أشد له قبولا, أو الناس, яги أشد له, гӀадамаз цӀикӀкӀун жив къабулав чи вачӀанани, فرح به, гьелдалъун жив вохи. Гьебали дуй цо, мун дуца гьабулеб вагӀза-насихӀатда мун рияъ мурад гьечӀев, гӀадамаз къабул гьави мурад гьечӀев, Аллагь мурад букӀив, ихласалда вукӀив вукӀин чи вукӀиналъе гӀаламат буго цо, дудасаги берцинго бицунеги, дудасаги гӀадамаз къабул гьабулевги, дураласаги гӀилму гӀемерав чиги вачӀанани, мун эсдалъун вохулев ватанани, гьебали дур дин Аллагьасе гӀоло ихласалъулаб гӀамал. ولم يحسد, эсе хӀусудги гьабулев гьечӀонани. نعم, киниги, لا بأس, кӀвар гьечӀо, бегьула, بالغبطة, гъибтӀат гьабизе бегьула. Гъосул гӀадина мацӀги букӀине, гъосул гӀадина цинги гӀадамаз къабул гьабизе вокьизеги, цинги халкъалъе пайда гьабизеги гъос гӀадин букӀине, гъибтӀат букӀине бегьула, хӀусуд букӀине бегьуларо. Ва гьеб гъибтӀат, أن يتمنى, жинца, لنفسه, жинго нафсалъе бокьи буго гъосе, مثل علمه, досул гӀадина гӀилму букӀине. والآخر, цойги гӀаламатги, жо гьавали вагӀзалъулъ витӀарав вукӀин, тӀекъав вукӀин лъаялъе. أن الأكابر, кӀудиял чагӀи, إذا حضروا, ил рачӀараб мехалъ, чӀахӀи-махӀел чагӀи, асул мажлисалде, дур вагӀзаялде, لم يتغير كلامه, жиндир калам хисунгутӀи. Ва гъол рачӀанасин цо почётный чагӀи рачӀараб мехалъцинги гъоза берцин вихьижал гьарунгутӀи. بل بقي, хутӀи, كما كان, жив жинда вукӀараб хӀалалда хутӀи. فينظر, цинги жив валагьила, إلى الخلق, халкъалде, بعين واحدة, цохӀого бералъ валагьила. Рядовой чиясдаги цинги дуниял акабир чӀахӀиял-махӀиял чагӀаздаги цо бералъ валагьила. Ва муфти вачӀани, президент вачӀани, цин батӀайса бицунеб батанани, асул цинги ихласалъул гӀаламат гьечӀила гьениб. والأخرى, цойги гӀаламат гьанжи, вагӀзаялъул витӀара тӀекъав вукӀин лъаялъе. أن لا يحب, жинде бокьунгутӀи буго, اتباع الناس, гӀадамал, жинда гӀадамал нахърилълъин бокьунгутӀи буго, في الطريق, нухда. Мун унев вуго нухда цинги, базаралде унев вугониги, цинги мажлисалде унев вугониги, зияраталде унев вугониги, гӀадамал дуда хадур рилълъине бокьунгутӀи. والمشي خلفهم, жинда хадур гӀадамал рилълъине бокьунгутӀи, في الأسواق, цинги къватӀазда, базаразда. ولذلك, гьадалъеги, علامات, гӀемерал гӀаламатал руго, يطول, гӀиса ил рикӀкӀине цинги халалъула, وراجع الإحياءалде вуса. Хъван буги? Хъвазе бакӀ тун. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي عند حاجتي إليه. Иши хъван бугила? Ина хъван бугила. Гьанамата. ИхӀяъ. وراجع хъван бугила. وراجع хъван буго. Мун вуса. Ал-ИхӀяалде вуса буго. اللهم إنا نستودعك ما علمتني فاردده علينا عند الحاجة إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين.